Chaque 20 heures, comme vous constatez, retrouvez Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La hiwro on, la lando si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon. Ɗon andi, il y a plusieurs personnes qui sont sur ma page. Andi hatta min na ɗon nandita e ɓeya, ko parce que ko hakkille mon ɗen mi wawata jogitorde on quoi. Vous savez, moi, je dis rien pour rien. Toute chose que Paykun Sare parle, il y a des sources. Kono, onon ɓe faminɓe no jangi, walla onon ɗo andi honto aduna on fewndi. Moi, je me pose des questions. Pourquoi vous prenez du temps pour suivre un illettré ? Ou bien prendre vos temps pour dire que voilà, moi, je combats pas des personnes qui me regardent, hein. Moi, mon combat, c'est contre Alpha Condé. Ça soit clair pour vous. Ani ko ɗum woni ɗon on faamaali. Aujourd'hui, je dis dans une vidéo, mi inni, si ɓe acciti, et puis, yimɓe ɓen ɓe heɗitotaako quoi. C'est ça leur problème. Ɓe heɗitotaako, ɓe plongeoto tun. E ke atto mi wadde on vidéo, hari article ari holluɗo Sellu Balde yaata Labe. Vous comprenez? E ke menen, kono la andi ko faux compte ji quoi. Ko ɗum watta mi intéressé e mo. Parce que vous savez, si Paykun Sare wowli fii ma, ko gulujaaji, gulujaaji nantata. Kono ko mi andintinta on, onon jangi faamaali, taw on perdu temps mon e ndaarugol ngal payngal. Sinaa ɗum on tampina hoore mon, parce que moi, mes messages, ça vient de loin et puis ça frappe fort. E musiɓɓe fulɓe, wolndiranen goonga. Onon ɗo fof ɗon andi, onon ndaarooɓe lan ɓen. Sellu Balde ko e hoore fenaande o soka. E kele si tawi hande ɓe accitii mo, o yahi Labe. Si yimɓe ɓe Labe jooɗike haa ɓe artirii mo Konakiri ɓe soki, haray ɗum ɗon ko taafenyaagal. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, e génération buyno ɗo, wanaa enen ɓurɓe ɓen, parce que si ɗa wolde ta ittu hoore ma, buyno ɗo ɓe tawetaake haa Sellu Dalen laamoo, parce que sa nani ɓe wi'a, "Meɗen yiɗi Dalen, meɗen faalaa yo," hara ko penaale, c'est pas au fond du cœur. Aɗo hande, nous on n'appelle pas la violation, hein, mais on dit la vérité, parce que sa ndaari ka révolution waɗi ton, goonga e fenaande no seedi. Kono andi ɓe inni, wo ko mema itta meminta komo jemma. On faami ka? Donc, onon ɓe fetinkiniiɓe, hoore tew kuddu ŋeewaali, wattane yila nani. Sinaa ɗum min mi seebulannoto, mi buloka on kadi, understand? Ara kay lan wolana on anglais. Ko ati kon tawaten yewtude ko fewndi kon Nzérékoré, mi yewtay on piiji buy. Ay ɗon andi kanko ɓeyngu Sellu Balde, o jaabike yewtereeji goo. Kono ayno ɗo yimɓe. Kono andi ay jon téléphone seera. Faalaaɗo abonoto ka page an. Vous comprenez? Parce que les pages sont différents. Donc, ate ko fewndi ko heɗoto son Alphajo Dara, parce qu'il y a des personnes aussi qui veulent kiffer Paykun Sare toutes les soirées à partir de 20 heures. Partout là où vous me regardez, la yura Adja Binta. Et ala. Acce o birdi birdi mon. Bonsoir et bienvenue encore. Paykun Saare ngal, paygal labangal, nantungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. Miɗo hiwro on, miɗo lando si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. Ɗo anndi musiɓɓe, wo nanugol e faamugol ko piiji ɗiɗi. Anndi buy dawi ko lekkol, kono buy faama. Ko ɗum waɗi si mi yewtata piiji buy, mi inni min vidéoji an ɗin, si hayɗo to accu haa faama. Ɗo anndi, musiɓɓe, mokkoraali ma ñaamuɗaa fewndo welaɗaa. Sa heɓi, sa annditi on o duwanto ma piiji fow. Kono, Pullo Fuuta, surtout ɓe wonɓe ko réseaux sociaux. Mi anndaa si ko Fulɓe, si ko Maninka. Musiɓɓe, koytuɗen wo koytiɗen en daɗataa. Mi anndaa si no ala, no henani on. O yi'an nde ɓe beebini Sinuwaajo mo 62 ans la Guinée ka. Ça soit clair pour vous. Donc, e mi weltanike président Cellou Dalein Diallo pour social makko on, e dignité on, e puissance on. 9 heures de temps, Labe Conakry. Ha, jama, ko wi'i ɗon, 9 heures de temps entre Labe Conakry. Donc, onon ɓen ɓe anndaano, ato taw mi waɗde on vidéo, mi anndintinna on. Mi wanno hannde post min ni Ginenɓe ɓen faamata ko hombo woni Alpha Condé. Sabuna hakkille mon ɗen ko hakkille ngañaneendi. Ɗo anndi kon tampini en, enen Pullo. Ko Fulɓe buy hawtiti woni faalaaka yo Cellou Dalein laamu. C'est ça le problème. Mais onon ɓen Fulɓe kadi waɗayɓe ɗum, vous ne pouvez rien, parce que hakkille mon ɗen no fanɗi. Hakkille mon ɗen no wayi wa kokoore quoi. Si goɗɗo fusi, tawi ko ndiyan tun wonto, vous comprenez, ɗo wayi wa boofo duudu. Donc, dans ce cas, musiɓɓe, so yii ɓee ɗoo fow sokaama, surtout mokobaaɓe Fulɓe, sokaama ka kaso e nder lebbi 5 e hoore fenaande, ko parce que enen wonaa déterminé. Sinaa ɗare no goonga fuɗiino goy. Ko ɗum si mi Fulɓe ɓen en naɗen ɗo wa Sénégal de, ko tappale. Anndi tappale ka anndi. E ko welata Fulɓe ko, ko yamantu ɓe hoore penaale, ko ɗum men sali menen. Menen ko réalité on men jokki, sa déconne men waɗa ma côté. Donc, ce que je vais vous dire, mes chers compatriotes guinéens, on est loin de comprendre le tic-tac d'Alpha Condé. Ya, ça soit clair pour vous. Ko ati kon non kadi, ɗon anndi ko Alpha Condé nangiri kon Cellou Baldé, honorable Cellou Baldé, hoore tooñe. Fii ministre de, honno wiyete? Ministre de la justice walla procureur wowli ko Alpha Condé neli mo. Fii yo ndaaru position e tension ji jamaa on. Anndi ko ɗum onon, Guinée no weli ɗaynude quoi. Alpha Condé ɗayni on duuɓi 10. Je sais bien, il y a des personnes qui m'ont dit, qui ont commenté, Païkou Saré, ne faut pas appeler à la violence. C'est moi qui appelle à la violence à Kankan. C'est moi qui appelle à la violence à Zérékoré. C'est moi qui appelle à la violence à Sigiri. Est-ce que c'est moi qui a dit les femmes de Conakry se manifester contre le régime d'Alpha Condé? Est-ce que c'est moi qui a dit l'état de route, ça soit comme ça? Mais pourquoi vous êtes démagogue? Vous avez peur d'aller en prison, donc. C'est ça. Awa min si ko on démagogue, si ko yimɓe fenandeɓe, walla ko yimɓe on ɓe problème, si ɗon huli problème, mettez-vous à côté. Je dis bien, car, écoutez-moi attentivement, mes chers compatriotes guinéens. L'homme, c'est la parole, c'est pas l'argent et la dignité qui compte. Parmi nous, il y a des hommes, il y a des femmes. Mais, no woodi worɓe, ara ko ɓernde debbo ɓe jogii. No woodi kadi rewɓe jogitiiɓe ɓernde worɓe goy. Vous savez pourquoi je vous dis? Kala kon enen ko heñña, hay ɓe inni ɓe meƴƴa en pikiiruwal coronavirus en jaɓay. Parce que enen pullo, ko ari woɗen way wa baalil muññiingil, ko ɓe innata kon, comment on appelle, muminina, oui, quoi. Et c'est pas bon. Tagaaɗo na ko yi kon fof muññoto. Hay prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam o muññano ko njagguuji ɗin fof. Mi wi, je dis et je précise, c'est la voix de Païkou Saré. Je m'en fous, j'ai pas peur de personne. Min mi doga Alpha Condé goy, c'est juste ma position. Vous comprenez? Et là où je suis, je travaille. Parce que ce que je fais, ça dérange l'État. Et que mes messages que je lance, l'État écoute. Donc moi, je dis bien et je répète, parmi plusieurs personnes qui me regardent ici, c'est vous qui comptez pour me regarder parce que moi, je crois à ce que je fais. Min lan hooli e ko mi woni kon waɗude. E ko mi woni kon kadi waɗude, wonaa arugol tun waɗa. Je précise, je dis bien, Sellu Balde, si tawno Alpha Condé accitii mo, yo yahu o tawe wattingol baabe makko, si sukaaɓe ɓen Labe accii o artiraama Conakry o sokaama, haray kon poɓooɓe. Ça, c'est clair. Je vais donner un exemple ici, dans plusieurs pays que vous suivez les manifestations, comment ça passe. Mais ɗa anndi, waɗugol politique e ɗaɓɓugol mbuuɗi yaadata. Nous, on se bat pas pour les intérêts. Nous, les personnes que vous voyez, on se bat pas pour les intérêts. Et si vous retrouvez comme Mamadi Condé, Madik Sans Frontières en prison, il se battait pas pour son intérêt. Et plusieurs personnes qui sont là, il fait que je les prends dans mes livres pour dire que voilà, Paikoun Sarre, Titi et Tata. Mais ce qui reste clair, l'avenir jugera qui est vrai, qui est faux. Vous comprenez? Il y a plusieurs personnes, ɓe yiɗaa ko mi brillata kon ɗo, ɓe yi'a yimɓe no ndaara lan. Moi, je m'en moque de ça. Vous savez, c'est le travail qui donne l'audience. C'est pas la, c'est-à-dire na conci laaɓuɗi, walla jooɗagol ɗo wola karafaaji njani. C'est-à-dire, c'est ce que tu donnes et les gens qui t'observent. Ɗon sikkude ko mo kala ƴettata temps mum, huɓɓina téléphone mum, waɗa 2 heures de temps vidéo, goɗɗo ndaara 2 heures de temps, hara ko birdi birdi jokkuɗa. Mais c'est pas vrai. Donc, ce que je vais vous dire, mes chers compatriotes guinéens, Alpha Condé, en waawataa seedirde makko e jam. Ko ɗum faalɗon nande ka, parce que ko ɗum woni goonga kan. Parce que o tooñay, o piyay, o njaggoto, o waray. Mo wowli ɗum ɗon, et il a payé certaines personnes pour commenter sur nos pages, soi-disant que voilà, Paikoun Sarre, il appelle sur la haine, il a... Ko penaale, kono mi anndina on, menen ko menen e Facebook collabori. Kala ko geruɗon, ko nothing. Paikoun Sarre reste dénuméré meilleur. Donc, ça soit clair pour tout un blogueur guinéen. Vous comprenez? Min e taw ɓe waawanaa lan ka réseaux sociaux, ɓe waawanaa lan kadi ka plateforme ji, ɓe waawanaa lan kadi physique. On faamude? Donc, ko mi innata hannde, Pullo Fuuta no doit waɗugol réflexion. Miijitaare. Honno woni miijitaare nden? Wanaa finaa tawaaji ɗin fow. Kono miijitaare ko honno njaggu accirta e hoore ma. Ay, hannde foppu nande Usmaani Gawal ko hoore fenaande o soka. Lebbi 5 ka prison, jugement waɗaaka. Honno ñaawete? A ñaaway mo tooñuɗaa? A ñaawata. Plusieurs personnes qui se trouvent en prison actuellement et tout le monde savent que c'est des propagandés. Donc, e nder mun, yimɓe ɓen yiɗaa goonga kan. Kadi non, min mi haalino e vidéo am, min ni ay ɓe nangi président Cellou Dalein, ɓe naɓi mo sûreté, Pullo Fuuta darotaako haa o yaltine. Si tawii siga an woodaaka, ça soit clair. Mi wi'i moƴƴa jente nano. Min ni, hay si ko Cellou Dalein ɓe nangi, ɓe naɓi mo sûreté ɓe soki, Pullo Fuuta siga woɓɓe goo darotaako haa o yalta. Et si vous me demandez de expliquer, Ousmane Gawal était là combien de temps? Est-ce qu'on yi'i mo Gawal no yalta inna ko ma Ousmane Gawal yalta? Vous avez vu une fois manifestation, non? À Labé pareil, à Kindia pareil, plusieurs régions, comme je vous dis. Il faut qu'on se dise la vérité. Andi mais si ko penaale ɓata laamu. Cellou Dalein, c'est un homme. Et je le remercie aujourd'hui de le voir à Labé. E hollugol kadi solidarité e famille kanko honorable Cellou Baldé. Je vais vous dire aujourd'hui quelque chose. Cellou Baldé, ka fewndo ɓe menasi mo ari mo Labé. O innuno o dogay o yalta leydi ndin. Baabe makko ko ɓiɗɗo gorko. Andi si ɓiɗɗo gorko maayi, leydi ndin dimboto. Et si vous remarquez ce que je vous dis, dans les semaines passées, la Guinée a tremblé. Tremblement de terre waɗuno e région ji buy. Demandez. Demandez à plusieurs personnes, il y avait des tremblements de terre. Si ɓiɗɗo gorko no maayi de leydi, leydi ndin dimboto, parce que ndi andina on way ɓiɗɗo gorko faalama maayde leydi ndin. A woɓɓe ni ko Alpha Condé woni maayde. Si je m'en demandé, plusieurs personnes qui connaissent. Moi, je parle pas au hasard. Vous comprenez? Donc, ɓe mawɓe, ko mawɓe maruɓe puissance. Wonɓe honnête, inno ta ɓiɗɗo gorko dogu ka leydi mum. Et c'est ça la vérité. Et si je vois aujourd'hui certaines personnes disent que Paikoun Sarre a couru, mais j'ai pas couru, moi. Parce que je vois des personnes inconscientes qui ne veulent pas qu'on mène cette combat. Et que hannde si men fow men wonti ka ɓaawo baafal nafata, parce que ko ɓe faala ko intimidugol o communication mo men woni jonnude. Et qu'ils pourront pas. Parce que menen ɓe yeeni men mbuuɗi. Si ko mbuuɗi men faalano, men heɓayno. Si ko otooje kadi men heɓayno. Comme plusieurs personnes. Mais on a décidé d'abandonner la famille. On a décidé de libérer la Guinée. Woɓɓe no inna, o ko haala tun gaynta. Waɗi haala ko waawɗaa ko. Il faut parler. Si ɗa anndi hunduko maa kon, hiko hewtu maa ka ñiiƴe. Yalti wowla fii Alpha Condé. Tu verras la vérité, la réalité. Qu'est-ce qui va venir? C'est-à-dire, quand tu minimises à ce que quelqu'un fait, il faut faire comme lui, tu verras qu'est-ce que ça va te donner. C'est ça la vérité. Donc, musiɓɓe fulɓe, e miijitoɗen moƴƴa. En huli mayde ɓe wari en, en huli bonnaneede ɓe bonnani en, en huli piyeede ɓe piyi en, en dogi en naati ka cuuɗi ɓe yaltini en. Allons seulement. Ce que je vous dis là, ça va venir jusqu'à dans nos pieds. Et puis non, ko ɓurata yurmude, Pullo Fuuta si waɗaali réflexion, on juulanay ɓe ayɓe mon. Ɓe ñiiɓina diina bandi e hoore mon kadi, parce que ko no huluɗaa? Tu as peur de mourir, tu vas mourir. Tu as peur d'aller en prison, quand Dieu décide tu vas aller, tu vas aller. Qui va te donner, dire que voilà, poco paca. Nane ko woɓɓe woni bolcude quoi. Parce que ko ɗum woni bolcugol haa yoodo. Anndi ko ɓen ta kon bobon bolciɗa ɓe lince ko fittira non ko ka hunduko. Écoutez attentivement ce que je vous dis. Wo ko sabu min mi wi'i, si Sellu Balde yahi Labe, ko yo population on jogo mo ton, wo ko sabu ɗum ɓe yiltiri Sellu Balde. Nane penaale. Aw ko min Payko Saare wowluno haa Sellu Balde nanga soka. Ko min wowli haa Sellu Balde e honorable Ousmane Gawal portana plainte. Ça, c'est quel démagogue, ça? Vous êtes des personnes démagogues. Mais qui vivra, verra la vérité, la réalité. Et plusieurs personnes qui font des commentaires, on va vous capturer. Et on va vous juger aussi. Et on vous sera condamné. He, ko ɗum woni goonga kan. A inni on yiɗaa goonga. O inni ko on démagogue. O inni onon ko penaale njane welata on. No sikkude révolution ko ni. No sikkude révolution ko bimbi gooto. Min mi anndaa ko naati e mon quoi. Paykun Saare est qui pour dire à l'État de ne pas envoyer Sellu Balde? Min ko opportunité mi ali. Min ni si tawi ɓe naɓii mo, tala ɓe accu arta. E ko ɗum woni goonga kan. Ko ɗum woni goonga kan. Donc si tawi ɗum non mettiima, ɗum waawaali heƴude ka ɓernde ma, paccito. Il faut exploser. Fettu, waɗa po, walla yaa darɗa ka TGV, walla yaa darɗa yeeso terrain, walla yaa darɗa ka autoroute ngal luubo ma. On e feetere naati e mon. On ɗaɓɓitan nani. So on ɗaɓɓitii lan, wallahi billahi, naa ko sikkuɗon ko e. Anndi buyya lan, ɓe anndaa lan. Awa, beaucoup de respect, beaucoup de vigilance et prudence. Min mi sokka peɗa. Ehe. Donc min, joganaaki gooto fus. Voilà, si no wele, ndaara, si welataa ma, seeka. Où est le problème? Donc, dans ce cas, mes chers compatriotes guinéens, Pullo Fuuta no duwa wakkilaade, ay ɗen wakkili. Laaɓondiren, yiɗindiren fii hettugol laamu ngun. Jooni non, si a wonay bano Aadama, woɓɓe añete, woɓɓe yiɗa ma, woɓɓe kadi faale ma paacinde, mais il faut accepter tout. Mais la réalité, si goonga kan joɗɗinaama, goonga waawataa fenaande. Donc, ɗo anndi télé Nzérékoré fewndo ɗo, Alpha Condé, ayo tawi o waawataa naadugol corona e nder Nzérékoré, mes chers compatriotes. Ɗo anndi Alpha kanko ukka yiite en fow, ko polémique o faala. Alpha Condé veut donner de la polémique. Mais Guinéen ɓe no duwa faamude ka réseaux sociaux ɗo. Si min mi maayaali, mi nangaaka, Alpha Condé jiiɓataa jamaa on, mi ronka feƴƴinde goongaaji ɗin. Et personne ne peut intimider ça. Ɗo ka réseaux sociaux ɗo, a gollantaa Alpha Condé wona ɗo. Tawata do a heɓay ko yette kon visibilité. On va te freiner automatiquement. Ɗo on, si Allah jaɓi, si men maayaali, Alpha Condé yoɓataa goɗɗo fii yo aro waɗa propagande ɗo ko yimɓe ɓen hilno. Ko ɗun woni goonga ka. Hannde hiɗen tooña, hiɗen piya, en alaa laawi. Nous sommes dans la misère. Les gens grèvent à cause de EDG. Y a pas d'électricité ni route. Ɗo yo yimɓe ɓen intéressé ɗum non. C'est dire que voilà, Paikoun Sarre, comme tu as parlé, on a empêché honorable Cellou Baldé d'aller à la funérailles. La ilaha, et puis ɗum no metti. Ah! Kono Paikoun Sarre on no mari valeur ne. Donc dans ce cas, on va mettre ça dans l'eau. Mi weltano président Cellou Dalein sabu konnguɗi bun. E musiɓɓe, ko mo yiyaali Cellou Dalein, mari ko wola mo ko boni, walla añuɗo mo. Kono Cellou Dalein ko neɗɗo yiɗuɗo ko wiyetee kon social. Wanaa neɗɗo yiɗuɗo leƴƴi leƴƴi. Ko neɗɗo yiɗuɗo ɓutti e paix. Ko neɗɗo kadi gollayɗo leydi ndin. An e min wakkiloɗen fii yo goonga Cellou Dalein kan feeñu. C'est ça la vérité. Moi, je fais à ma manière. Toi aussi, tu peux faire à ta manière. Ok? Dans ce cas, hannde ko honno wallindirirten an e min? Eto rewa reweteeɗe ɗen fow, si ko relation marɗa, si ko waɗugol communication. Et les gens disent que la communication de Paikoun Sarre n'est pas importante. Je suis plus suivi que Grande Gueule. Je suis plus suivi que la RTG. Je suis plus suivi que Gangan TV. Et pourtant, ils sont leur plateforme, leur radio. Et pourquoi Paikoun Sarre est suivi plus que eux? Parce que ce que Paikoun Sarre donne, c'est de vrais messages. Et tout ce que je dis, ça viendra, hein, et ça soit clair. Donc, e nder mun, ko torondirɗen an e min, ta waɗir sabu an de, ko sabu neene ma e baabe man ton. Ko waɗirta goonga kan, ko fii ta gaño dillu. Donc, musiɓɓe wonɓe ndaarde Paikoun Sarre, wakkiloɗen e foppu men no goonga kan feeñira ka leydi men. Si waɗaali, ko feƴƴi kon duuɓi 10 ɗum ko sama kala. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i wo tampere no arde, parce que ɓe anndi ko jokkaa kon buy ko penaale faala, propagande. Donc, e nder mun ko mi toroto jama on fuu. Alpha Condé o faalaama addugol bandiyaagal e nder Nzérékoré. Bien, mes chers compatriotes guinéens, hannde e bitakuru laaɓundu, kanko Ismaïla Traoré, ɗo anndi on ko bandiijo mo Alpha Condé joɗɗini Nzérékoré. Bandiiru non. Ɗo anndi musiɓɓe, ko ɓe faalaa kon gerude en foppo e nder Fuuta wootanay ɓe. Awa ndu bandiiru. Anndi mi haalanno on Alpha Condé no naɓi bataillon militaire, 40 pick-up telen Nzérékoré. Ko honɗum ɓen ñaamata? Ko tugiye, ko boyle, ko sattaga. Ay ɗa anndi sa naɓi soori e frontière ko ma ɓe ñaama. Jooni non ɓen, ɓe faalaama waɗde bandiyaagal. Habbe, ay ɓe sarjooɓe camion je yaara Nzérékoré, on yiyay ko yurmi. Parce que hiɗon watti hoore mon on nanata. Si goɗɗo wolani on, on jaɓata. Wallahi, billahi, tallahi. Ato suuma yon arde on yiyay. Si on wattanaali yila, sarzugol camion maaro, sarja camion nebban, naɓira Nzérékoré, on nanay tun takki, awa ɓe ataki camion wal, ɓe felli pineeji ɗin, si chauffeur maayaali wo laƴi, ɓe tippini maaro kon fow, e pi ɗum no yurmi, ko on to bandi woni, ko bandiji Alpha Condé ɗin, ay ko ma ɓe ñaama. Ɗon sikkude sarzugol ɗo camion je maaro naɓira Nzérékoré, naɓira ɗe ya Kankan. Naɓe. Haaju no arde. Ah, bappa. Ko ɓe innata kon, wanaa ko maayi kon to yurmi. Ça viendra. E nder mun, awa kanko, Ismaïla Traoré, ndu bandiiru ndu annduɗon. Ndu bandiiru ndu Alpha Condé naɓi tun. O holluno hannde e bitakuru makko. Wo yimɓe no iwri Liberia. La ilaha illallah, wo Muhammadan Rasulullah. Ay Alpha Condé o, ko bandiijo hulɓiniiɗo. Ay o faalaama waɗde propagande Sénégal ɗo Marsal, o yaari Liberia. La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah. Wo population on ari Nzérékoré. Wo ɓe no watti conci donso. Menen men yiino ɓe 2010 Conakry. Ka élection jombo woni yaali ɓe donso, ɓe jogitiiɓe dontooje ɗen. Hombo wonno yaali ɓe? Men yiino ɓe. Ɗon sikkude men anndaa fii ɓe wonɓe ka Kansorankoni. Ɗon sikkude men anndaa. Awa si ɗon waawi penaale, men demanti say fop. O faalaama taƴinde deedi ɓe Nzérékoré ɓe. O faalaama intimidugol non, kono he, forestier ɓen kañum kadi o wattan yila. Donc dans ce cas, Alpha Condé addi bandiiji ton, ɗin bandiiji ɗon non ɗi annduɗon. Ɓe faala toon je population Nzérékoré on. Awa jama, e si men inni on bandi salte no Lagine, woɓɓe hooltaako. Men inni on mercenaire no ton. Men inni on woɓɓe no ka armée. Woɓɓe kadi ko bandiji Alpha Condé. Jooni Alpha Condé no faala ukkugol problème e Libéria. Wo population Libéria naati Nzérékoré, wo ɓe jogiti pinkaaje ko nanditata e mum. He, Alpha terto kan. Marsata. Sa fijiri ɓen, ɓe puucinte haa najideɗa. Sierra Leone, ɓe puucini aventure, ɓe puucini retour. Laaɓa pos. Nzérékoré, wolani Alpha Condé ko fenaande. Ko kanko naɓi ton bataillon militaire. On fof ɗon anndi, men yaltinno. Men inni kanko e Alassane Ouattara ɓe ukkondiri. Yimɓe ɓe inni no, bataillon militaire o naɓi o ko fii sécurité. Awa en anndi ko ɓe yaari ton ko laaɓana e jama on poy ko jattugol. Ko jattugol yimɓe ɓen. Donc dans ce cas, ce que je veux vous dire, mes chers compatriotes, laamu Alpha ngu yari follere. Ngu lanni. Jooni non fii waɗugol bandiyaagal, délinquant-yaagal e saare nden, ko taƴingol deedi yimɓe ɓen. Il va vous intimider. O hulɓina on. Awa telen Nzérékoré ko men torto. Wattane yila dey. Si on wattanaali yila, Alpha Condé paacina on, ɓe jatta maaro kon, ɓe jatta ba, fappu ɓe jatta. Ɓe inna ko Libéria ɓe wuri, ko fenaande. Fus. Ɓe tappale, ko min ni ko tappale, wanaa non woniri. Alpha Condé naɓi ton bataillon militaire. Alpha Condé ko neɗɗo yiɗuɗo ko wiyetee comme polémique, maa ɗum laamu makko ngu yaata, ngu balance. Ɗo anndi avocat noir holluno, si Alpha Condé wuri Côte d'Ivoire, o anndataa ko fewndi haa laamu makko ngun lanna. E nder mum, musiɓɓe, audio ara yaltugol ka Kassory Fofana e Alpha Condé yeddondiri. Musiɓɓe, ɗo anndi fewndo ɗo ni, Kassory Fofana himo ka hoore seere. Nden seere no hibbaa taku e boofo. Ɗo anndi non ko wiyetee kon taku e boofo ko ko ɓowri. Ɗo anndi non ko ɓe innata kon himo ka hoore seere mo seɓiti. Kanko Kassory Fofana, o faalaama accudude Alpha Condé ko o jiiɓi kon. Sabuna o nanno blogueur goo tosokoy no aata ɓe wo ko jiiɓaa kon Lagine yarete. Alpha Condé wali ko fuɗɗiti kon gayntoto. Walina golle ɗen ɗe Alpha Condé fuɗɗi ɗen o gaynitoto. Écoutez attentivement ce que je vous dis, mes chers compatriotes guinéens. Alpha o jeeji Kassory Fofana. Musiɓɓe, enen ka annduɗen ka naamu laamateeri, ko premier ministre yaata yi'a président. No anndi si ma inni on Sékou Touré ano sofi woɓɓe nana, ɓay ken saare wolay to, mi wolata tun de. Nous, on parle pas pour parler seulement. E musiɓɓe an, Ajja Faatu Salba, giɗooɓe men, e kala wonduɗo e maɓɓe, aray ko neluɗon ɓe kon, ɓe yottini. E musiɓɓe lan weltanii ɓe siɓɓe an. He, wata on hersiran. Si ko mi huɗanooɗo ɗum, yimɓe ɓen innano siɗɗo mon no huɗa. Si ko mi barkinaaɗo, yimɓe ɓen kadi innay mo barkinaa. Kono he, biro. Feetuɗo ma on no ɓuri ndikkuɗo goɗɗo. Omo ma on no way wo ko mo ma nani. Ko ɗum waɗi si yimɓe ɓen wi'i, ko mo ma ɓuran ma. Sabuna wo ko yawɓe ɓen ɗuuɗi wo ko mo ma on abbotoɗaa ka. Sa yi'i avion no tippo, porto tippo, ɓale tippo, sinuwa tippo. Kono sa yaali musiɗɗo ma on, an kadi hara ɗa udditi ɗon hunduko ɗa ŋalɗa. Nay way, hey taw si o araali. Hara wonde mo ɗaani ton. Donc, mo ma on ka yahi wo ka o yahi. He, wata hersiran paykun saare ko payngal ngal waareya. Wasa needi ka men ko maare wa. Sa waɗi wasere needi ma yora. Ɗum ka ka ƴiiƴan woni. Na birdi birdi. Sa yi woɓɓe no wola fii an. Hey, kala mo waareya kon si a hersiri lan. Haray ko haaju ma. Min ɗona, min ko waareya ndantaari ɗon woni ka men. Wana mi fattu kadi en ko mi original. Na birdi birdi. Mo anda, andi, ko no ɓuri kande ko sa anda on to jeyaɗa. Woɓɓe no jooɗi leyɗe porto ɗo no pocca anda e ka ben mun iwri. No yurmi. Tuma tawi an anda to ben ma jeya. Anda ka nene ma jeya. Ah, nous sommes des nationalités européennes. Bon, no, poro, mo nene mo ñaami jaabere pute, no mantora kaydiri leyɗe porto. Tawoyay malakul mawtu. Hara ɗa dekki beere ha hiɗa huɓɓi. Hara hiɗa, la ilaha illallah, ok, kalaaje ɗe jomba. No hulɓini, si woni kiikalaare alaa responsable, yo, menen ko men Européen, paacintine to. Kono fof tawa e gouverner autrement ka Facebook ɗo, yimɓe Alpha Condé. Hi? Yimɓe huɗaaɓe, ɓe alaa ñaa, ɓe wawi wa ñaari. Donc, musiɓɓe, ko mi torto on, e to anndaa ko woni ka ma, e ka jeyraɗaa, wata hersir ka ma. Menen ɗo, si leydi ndin gollaama, ɓe, on nani ko Balde Sadio yimi ko. Donc, e nder mum, musiɓɓe kala, musiɗɗo an, mantorɗo lan, yiɗimmi, inni Paykun Saare ko musiɗɗo an, ko menen waare an. Allah ta moodi ma jonnane kamoyre. Ay menen ko men ɓii ñaaɗuɓe, sa dekoni men jonnana ma ngoddere. Menen, he, kaka salon men feroto karate. Baka, si ɓengu ma yayke ma anndu ka ndol boori. Ñande o ñaawoore, menen ɗum alaa ka men. Si men yima ta gueule, c'est ta gueule. C'est ça la vérité. Donc, mes gars, mes chers compatriotes guinéens, Alpha Condé ko mo Burkina, ko ɗum o alaa gollude leydi ndin. Ko heɓi o mo nattude Burkina? O anndi ko ton o jeyaa, ko ndin leydi woni gollude. Cellou Dalein ko mo Dalein, ko Lagine o gollanta. Sidya Touré ko mo Côte d'Ivoire, o yi waɗay tun pe o doga Côte d'Ivoire direct. Lansana Kouyaté ko mo Faransi, o doga e tun pe, il va en France. Cellou Dalein si maapike haa ko Dixinn o yahata. Parce que o alaa ko yaha. Ko Guinée. Luttuɓe ɓen fof seekay. Bir waɗay pe tun ɓe seeka. Alpha Condé ko Faransi. Wonde ara mo Amérique, wonde ara mo Faransi. Haa ko woni kon opposant fof. Na o Guinée. Donc Ousmane Gaawal en ko ɓe Gaawal. Alaa ka ɓe yaha. Yimɓe ɓe wi'i yo ɓe dogu, ɓe ka siirete ɓe yaarta. Ay ko ɗon ɓe jeyaa. Cellou Baldé ko mo Labe. Ablaye Ba ko mo Kindiya. En alaa ka yaha. Anndi mo raɗike makama. Menen wanaa men double nationalité quoi. Kono, he petit. Ben ma si no ngordi annday. Mo inni ben mum wakkilaaki abba tun jomba annday nani. Awa hey, jiwɓe musiɓɓe an. Min mi jaɓataa birdi birdi on de. Ko si ɗa janngi ɗa mari diplôme. Ay min wanaa mi piyoowo birki. Min Allah senndila e golle. Kadna ɗo ko lutti ko piyammi ko piiji ɗiɗi. Ko naange e ndiyam. Mo meemi lan. Hara a miijani lan tun ko boni, Allah soofinte. Sa ŋermitii lan, kulu kenketen nangete. Na non si fii sa piyi lan. He, mi haalni on min ko piiji ɗiɗi petti mi mari ko lutti ɗo ko piyammi, ko naange e ndiyam. Si mi welataama ko ya terto lan. Si a tiindike lan miɗo wawi wa Cellou Dalein. A naatay ka surface amen to Allah fawi albalaw. Heɓa non ko gerda. Ablaye Ba de Pita. E, ɗo heewi jama, hey. Enen alaa ka yahen. Ka yaarde wo en piiranay Lagine, ka hoore kammu. Ɗe balɗe ɓe ƴawruno Guinée en ɓe ɗiɗo weelaaɓe e avion, ka clando on Sénégal Lagine ɗo. Ɓe faalaa puucondirde fii fotooji. E pilotiiɓe ɓe maƴi, ɓe kon ɓe, ɓe yee ko Guinée, ɓe yee jeejeeɓe, ɓe ko huɗaaɓe ni. Ɓe faalaa piirude ka avion, ɓe ari ka aéroport ɗo, ɓe soki ɓe. Ɓe inni ɓe, ɓe alaa autorisation naatugol e leydi ndi, hay kamɓe ko gere ɓe ardi. O yi ka. Donc, he, so ƴay ka avion jon civilisé to. Woɓɓe si ƴay taw ka avion jara no ndaara hen fof. Yara, ndaaru Komooru no jooɗi avion no ŋallino. Paykun Saare non ko on ɗo hannde o ƴawaali avion, kono min Allah danda ƴawgol e avion hara ko ŋallinagol waɗa ni. Lagine alaa avion, hay clando on alaa. Donc, menen ɗo, menen men hersira nani. Mo kala e ko jeyra. Donc, dans ce cas, mes chers compatriotes guinéens, ko mi toroto on, mi jeeja on kadi, wata hersir ko ma. Min wonde mi ara mi fijina on, mi jalna on, mi yewta on goongaji. Min mi jonnata on stress. Moi, je vous donne pas de stress. Yeah. Moi, quand je viens, je vous donne des vraies informations. Et puis, hara ɗon jalora ko, hara ɗon welti. Vous avez le joie. Andi ɓe inni, wo sa waajoto goɗɗo fii laakara, na innu mo maaya tun o sumoya. Parce que buy no ga no andi si juulaali, haray no andi, i, mo juulaali haray yeddi. Kono si a inni ɓe juulaali ɓen fof naatoya yiite, haray a addi tana, parce que hara defi mo ande ka ɓernde makko. Tu vois, non, c'est ça la vérité, donc. Vous comprenez? Donc, miɗo faala on yewtude fii Kasori Fofana e Alpha Condé. Dans ce cas, Alpha Condé o maapike. Ñande goore, si ɗon heɗitoo ɗi vidéoji an, hara naarugol tun ɓaara téléphone kun fii no defira firitti e liƴƴi e defugol teewu. Min non ñande goo, aray ka Alpha Condé nomata goɗɗo ministre on tigi na faalaaka. Yeah. On faami ka, je vous dis cela un jour. Je dis, aray ka Alpha Condé innata mi nomi ma ministre. Inna faala ka avocat noir ɗuma ma on ɗo. Parce que tawi non ɗa wakkili mi nodda ma ka WhatsApp. Comme ça, on va joindre avocat noir d'abord. Andi on ko patron jo an. Donc, si ɗon fa avocat noir abbo mi nodde ka WhatsApp ɗo nan. Parce que là, moi, actuellement, mes trucs, jooni non si ɗon faala yiide avocat noir, parce que ñande o, on wullitoto e nodda e mo ɗo appel vidéo. Et il va venir parler avec vous. Parce que là, caméra on, pardon, en fait. Avocat noir, je t'appelle sur WhatsApp. Comme ça, tu vas me joindre. Yeah, on a là-bas de. Allô? Porto Billy. On jaaraama, on jaaraama. Avocat noir, wowlalan ko honɗum lootiɗaa? An yiiɗo ma wo ñande wo ñande, yimɓe ɓen no sonjammi. Appel avocat noir, appel, awa hino avocat noir, wowlanii ɓe taw ko woni golle ma. Sabu na ɓe no sikkude ko no mariri non tan, an kadi marirɗaa tan. E hino mo? No, lan hiyo ɗo taw, e jama fulɓe ɓen fof, ka ɓe woniri, wontiri wo aduna Allah fof. E lan landaade kadi condoléances nene kun paykun, e paykun kun maayu kun. Kono innete ko navigateur. Navigateur, oui. Wallahi. Ah, navigateur, ah. Condoléances à navigateur et à sa famille, du moins. E si feƴƴi ɗon kadi, yandi hari en fuɗɗino o projet ma ɗo, mais hari mi heɓaali tan kadi. Yandi goɗɗo nde sa itti sadaka, nde a janngude cooraaji ɗi, a ina, a fuɗɗotaako e qul huwallahu ka, ko a fuɗɗota e Fatiha ka. Ouais. Donc, lan hiwraade ɓe rewɓe attiiɓe addangol ma o projet ɗo, o wonnoo ɗo, mi anndaa si ko Italie, mi anndaa kadi o si hikkitiiɗo no ɗon wonɗo Amérique on. Lan weltanii ɓen ɗon ɓati, sa nani duwaawu sadaka, ko e Fatiha fuɗɗa. Na e ɗe e Jaaja Nasrullahi. Ko e bismillahi ga. Donc, ko kamɓe udditi laawol ngol fof. Lan weltanii ɓe, yo Allah okku ɓe balɗe e cellal, yo Allah naɓu famille maɓɓe on yeeso. Kala ko ɓe faala o, yo Allah okku ɓe haa ñande alkiyama e laakara. Ɓatti ko kamɓe fuɗɗi ɗum. Sa nani a darni galle a sokki, sa udditi a jogike saabi ma, ko ɗum inneta a heɓi suudu ka. Yes. Voilà. Ma ɗum ko foñe hooli hoore mum o, sa inni takku no arde, inna e tawaka ɗo. Ka. Avocat noir pullo mo Italie. Ah. Ah, ko mi fenay. Sa yi foñe no ama e wurere, innu ko takku woni ɓattaaki ɗo. Ma ɗum foñe inna e tawaka manifestation. Ɗum no andi ɗum. Yo. Ah. Yes. Awa. Jooni non mi jonna nouvelle ji ko woni feƴƴude Birdi Barda Lagine on, wano no haalirta non. Aha, haɓɓita o. Woɓɓe no ina ɗo, woɓɓe lanana ɗo, woɓɓe no ina ɗo Paykun Saare jannga. Ɗum ko mone. Kene ko jannguɗo aduna Allah o, o heɓata barki. Meɗa ɗo o Paykun Saare jannga. Kene ko jannguɗo deftere o julinda, wonata imam Arabie Saoudite. Si ko ɗum fulɓe ɓen fof yahayno ton julla ka. No, ta jaabo ɓen. No, terto ɗum. Kene ko jannguɗo o darnata galle. Ko jannguɗo Alqur'aana o darnata koore. Ɗum ko haalaaji non, jokku haaju ma. Je o aduna Allah ko yiyata ɗo, yandi woɓɓe haray hoolotaako ko innete barki. Woɓɓe hoolaaki ɗum. Jamais. Ouais. A innay ɓe tun barki, ɓe innay ko honɗum woni ɗum. Barki na soodete ɗum a variade ko ɗaɓɓete ɗum. Si nene ma yangani no ɓen ma, ala ko Allah okkortama. Jokku barki ma ɗon ko duwawu. Ko duwawu woni e hoore ma. Ma ɗum, ko wonɗa waɗde ɗo kon, ça fait 3 ans. 3 ans, ɓatti min mi waɗi enquête e hoore ma. Ça fait plus de 3 ans, Paykun Saare, ya waɗa ɗo direct. Hay gooto a innaali ñande goo yo charge téléphone ma, ko waɗɗa ko. Hay gooto a toraaki ñande goo innugol okkora mbuuɗi mi charge téléphone, mi jooɗo 2 heures de temps mi waɗa live. A lanndaaki hay Halaji Sellu Dalen, yo addane crédit haa Dakar. Ma ɗo Halaji Sellu Dalen no waawnoo waɗde ɗum parce que wa ya wallude woola piiji à faveur fulɓe ɓe. Halaji Sellu Dalen no pouvait même se charger même de ça. Jooni hay ko 100 000 francs CFA, lewru o lewru Dakar. Il faut qu'on soit clair. Mais a waɗiraali ɗum fii jawdi, a waɗiraali fii ɗum ɓatina pullo, ko par amour waɗuɗaa jooɗagol, defanda fulɓe ɓen. Yandi si innaama gere, mo ɓe adday ko jogiiɗo. Jogiiɗo kaafa, jogiiɗo laɓi, jogiiɗo bananaaru, hara si woɓɓe weelaama, o koray ko ɓe ñaama. Ko ɗum innetee gere. Tijjaani men ja. Mais yimɓe ɓen faamaali goɗɗum. O lit ko wonɗen waɗde ɗo ko wonɗen yewtirde Alaji Sellu Dalen. Yandi fulɓe buy faamaali. Hay gooto wonaa Lagine fewndo ɗo waawa en jonnugol opportunité hara si jooɗike laamu, enen kadi hara en heɓi sécurité e nder Lagine on fof, sina Alaji Sellu Dalen. Ɗum mo wolaali kan goonga, wolaali nden fenaande. Ko combat ko wonɗen waɗde ɗon ko si Alaji Sellu Dalen yo laamu. Hara si ɓe yi'i ɓe accana en mbatte njuuri, ko ɗum ɓe nata e pulal mbatte njuuri. Hara en metta enen kadi haa ñande alqiyaama. Ko ɗum ɓe nata e pulal mbatte njuuri. Ayi mbatte njuuri no lanna? Lannata. Mais yimɓe ɓen faamaali. Ko ɗum innetee mbatte njuuri. Ko ɗum jokkirɗen Alaji Sellu Dalen. Woɓɓe ñaano noddaran ɗo ina la, "Ah, mi jonnete numéro téléphone Alaji Sellu Dalen, sa faala numéro ɓeyngu makko, min mi lanndima." Kere ko mi Chinois jo Lagine. Si lan faala numéro Alaji Sellu Dalen, ko an jonnata lan. Non, grand, comme ça, ko woni wa nodda e ɓe, min yo sukkude heɓugol numéro Alaji Sellu Dalen ma ɓeyngu makko, ɗum ko succès non. Jooni on ɗon on faamaali combat ko woni min mi woni e waɗde ko. Min mi faala pullo yo laamu. Ati ɗo, yimɓe ɓe Lagine ɗo, ɓe faamaali histoire Lagine on. Yimɓe ɓen jannga, ɓe waɗata kadi recherche. Lan wolude ɗe exemple gooto. Yimɓe ɓe yo demando fii honɗum Samori Touré e Alpha Yaya Diallo, fii honɗum avant ko men yahayno temps Sékou Touré ko fii maɓɓe tun woletenoo ka école ji partout. Yimɓe ɓe inii ɓe yo ɓe yahu ɓe waɗa on recherche. Sen calculi fulɓe ko wara ko tan Alpha Yaya Diallo haa hannde no ɓuri hay 4 847 000 Peul ko Maninka wari Lagine haa hannde, haa ka tan Alaji Sellu Dalen ɗo. Ɓe Gine ɓe anndaa ɗum. Na hannde ɓe fuɗɗi en wargol de. Na hannde ɓe Maninka ɓe fuɗɗi wargol pullo. 4 847 000 Peul ɓe wari Lagine depuis temps Samori haa hannde. Ɓe wari fulɓe. Partagez maximum, s'il vous plaît. Partagez ko Avocat Noir woni on yewtude. Aha. A faami, mais yimɓe ɓe landiiɓe fii honɗum Lagine, fii honɗum Conakry ko camp Alpha Yaya, no inne camp Alpha Yaya, après no inne camp Samori. Landi Guinéenɓe ɓe fii honɗum ɗum, mais ɓe jannga on histoire. Ko fii honɗum Conakry sa yahi ɓe innude camp Alpha Yaya ka saare woni. E camp Samori ka saare woni. Camp Alpha Yaya ko tellen Bambeto Poza en ton woniri. Yimɓe ɓe yo ɓe yehi ɓe jannga on histoire. Ɓe annda honno fulɓe ɓen tampiri Lagine. Min tigiri ben an waɗaama Camp Boiro. Sékou Touré waɗi ben an Camp Boiro en 1962. Ko ben an wonno syndicat professeur ɓe ɓen université. Ko ɗuma grève waɗɗo. Ben an e Charles Pascal Tonno en, e Jean-Marie Doré en, ko ɓen, ko groupe maɓɓe on no. Lamine Camara wonnooɗo ambassadeur Paris on, ko kanko e ben an wonno e nder kaso gooto to Camp Boiro. Faalaaɗo yaw kadi waɗa enquête. Lamine Camara mo Lansana Conté nomuno ɗo ambassadeur Paris ɗo, ko kanko e ben an wonno e nder cellule gooto Camp Boiro. Fof no anndi. Fof no anndi. En 1952, ko yarno premier président algérien ko arno Massanta kon. Ko ben an, ko Sékou Touré, ko ben an présentuno ɓe décori ben an comme le Guinéen le plus intellectuel à l'époque. C'était à Massanta. Hein? Yimɓe ɓe lando renseignement. Jooni ko woni waɗde kon ɗo, enen fulɓe en waraama, en jattaama jawdi depuis 1958 haa hannde. Ko enen tun woni njaggu, njaggu, njaggu. Buuɗo o, ko enen warata o saƴƴitoto. Enen en jooɗoto ɗum, inen en jokkata Alaji Sellu Dalen. Kere ko kuddinanji en enen kadi. Ko hakke. Kaa mawɓe Fuuta ɓen ko janngayno Alqur'aana kon, si ɓe sakkitorda janngugol Alqur'aana on, ko fulɓe ɓen ɓe huɗayno. Honno jooɗirtoɗen, ndaaren ɗum, ndaaren ɗum? Bah Oury, Bah Oury ko ari France ɗo, min lan jogii kaydiiji hay Bah Oury. Bah Oury ko aruno, ko Alpha Condé ko tawno Bah Oury ka hôtel ɗo. Lande Bah Oury, o 200 000 euros ko mo, ko Alpha Condé ƴettuno, jonnuno mo, ko deal on ɗum ɓe adduno. 200 000 euros, 200 000 euros ko Alpha Condé ƴetti kon, jonni Bah Oury ka hôtel Paris ɗo. Ko fii on ɗum nu? Ko fii on ɗum nu o jonna ɗi 200 000 ji euros après? Yo naatu nder Lagine, Alpha Condé waɗi décret ini o accitii mo, sokataa mo. Deal on après 1 500 000 euros on ko ɓe jonnayno Bah Oury on. Ko fii on ɗum nu? Ko fii wargol nu Alhaji Sellu? Ko fii argol nun ka Alhaji Sellu ka siège makko wara mo? Ko ɗum tampini en. Pullo heɓuɗo innde o yo en etaade waren mo. Min mi alaa toñugol koy Bah Oury, min mi wolataa hara si mi jogaaki preuve. Lan jogii kaydi ɗin fop. Preuve fop lan jogii. Partagez, c'est l'homme fort qui est là. A faami ka? Enen Fulɓe ko fii honɗum en waawataa hiɗindirde haa hannde? Fii honɗum? Fii honɗum? Fii honɗum en waawataa hiɗindirde? Fii honɗum? Ndaaru ɗo yeru ko min ni ɗo, yo ɓe waɗane soutien 1 euro seulement. Ɗum woni problème raciste yaagal. Ah, grand, woɓɓe no nodda lan ɗo. Ah, grand, sa waɗi live ɗo, hakkunde Allah ɓuran Paykun Saare, min yo donkano ma kos. Kere fo no waawi wonde apprenti avion. Hakkunde Allah, sa waɗi ɗum, yimɓe ɓen darata Paykun Saare. Min ni kere, min e Paykun Saare ko concours men woni. Min e Paykun Saare ko golle goote men woni. En mbaɗi, yo mari hakkil taw. Yo mari hakkil. Yo waɗu ɗon waɗa live. Woɓɓe ina no si mudditi page an, noddu ka page an fii la Allah grand. A mi naɓanima vidéo ko goɗɗo woni la menacude, woy mo noddude lan on alaa mo jaabaade ka. A ƴettike ka. Non, ko ɗum waɗi min mi jonnata goɗɗo numéro ma. C'est juste les gens ne comprennent pas. Non, kamɓe ɓe sikkude haray mi alaa golle, ko ɗum ɗum woni golle am. Donc, tourner on page ɗon jooni aren ko woni feƴƴude Lagine kon je réel, réel. Donc, ko Alpha Condé déplacé yahi e Kasori kon, mi wolano. Un d'abord, Jene Condé no haɓidi e Kasori Fofana. Wo Kasori no détourné mo 15 millions d'euros. Ko mbo woni Jene Condé? Hannde a précisana e jamaa o. Ɓeyngu Alpha Condé, ɓeyngu makko, ɓeyngu portefeuille, non, ɓeyngu Keku, Keku. Alpha Keku. Ah, ok. Ɓeyngu makko. Donc, ko on gere wondi mo hakkunde e oya, e Kasori, ɓeyngu makko, e ɓeyngu Alpha, ɗum na hayna ɓeyngu makko. Mi anndaa honno hay mi wolirta ɗum. Wolire ne, disons, ɓeyngu makko. On gere hatta ono hakkunde Jene Condé e Kasori Fofana. Deuxième cas, l'histoire de Kasori Fofana. Kasori Fofana est convoqué aux États-Unis à la justice. Il est convoqué à la justice américaine. Il doit démissionner pour se rendre aux États-Unis à la justice. Ko ɗum non Alpha Condé inni, wo Kasori, c'est toi qui m'as mis dans la merde là. Ko Kasori jaka organise no fii affaire troisième mandat. Alpha Condé ne voulait pas. Alpha Condé ne voulait pas l'histoire de troisième mandat là. Jamais. Billahi, hakkunde Allah o faalanoka. C'est Kasori qui a forcé, forcé, forcé. Wo Cellou Dalein, c'est un petit, wo Cellou Dalein, c'est quelqu'un qui est trop patient. Il est trop croyant. Si ɓe waɗi ni, Cellou va laisser encore Alpha Condé continuer. Après, Alpha Condé va donner le pouvoir à Kasori. On deal ɓe halduno. C'est Kasori qui a poussé Alpha Condé pour le projet de troisième mandat là. Alpha Condé ne voulait pas, c'est Kasori. Maintenant, quand il voulait démissionner dans ces jours-ci là, Alpha Condé ni mo, on organise o problème o kila nder ton. Personne ne va sortir de la Guinée. Hari ministre qui veut démissionner à l'heure là, six ministres qui veut démissionner, six. Six. Fewndo ɗo ni la Guinée. Il y a six ministres qui veut démissionner. Alpha Condé inni hay gooto e maɓɓe démissionnata. Ko kamɓe fuɗɗi o problème, ɓe lannitoto. Kasori démissionnata. Ko ɗum o noddino Kasori haa o ronki ka téléphone. Kasori s'est jamais décroché le téléphone makko. C'est pour cela il s'est déplacé, o yahi ni ka Kasori, wo Kasori wawata démissionner ko. Ok. Deuxième aspect ɗo kadi, l'armée on kadi divisé ke. Coup d'état hay no arde la Guinée ni. D'ici le mois de mai ni, coup d'état no arde la Guinée. 100% mi wolani on kadi. Son faala ƴette bikku windo hande jemma maro. Signe date on. Coup d'état no arande Alpha Condé ni. Très grave. Très grave. Et puis oɗo coup d'état, Alpha Condé wawata échappugol oɗo coup d'état. Ko Fena ɗo ko foyna coup d'état, coup d'état, vrai coup d'état no arande mo ni. Vrai coup d'état no arande mo ni Lagine. Ƴetto non kadi bic hande windon date ko mi wonani on kon signe marron. Ɗo si Alpha Condé yahi haa femme ɗo, haray mi andi ko pression on no wondani mo. Joe Biden kadi, Joe Biden, président américain on kadi signani Alpha Condé. Ɓe signani mo l'Union européenne kadi. Yo ɓe ƴeewa ɓe naɓa mo e Nations Unies. Ɓe applica résolution des Nations Unies, l'article 52 de la Convention de l'ONU. Ɓe waɗa ɗum, après, ils vont chercher à le déloger parce que c'est un grand dictateur, un criminel, un sanguinaire, un banditologue. Donc, on kadi projet no ɗon ni, ko ɗum wona iyede ni kadi, Alpha Condé, il n'est pas tranquille. Il y a la pression aussi de la France. Yandi Alpha Condé, c'est Macron qui est son président. Parce que Alpha Condé a un passeport français. C'est ko Macron woni président makko. Il connaît Macron est son papa et son grand frère. Il a un passeport français. Alpha Condé sait ça très bien. Ko Macron woni président makko. Président makko on ko Macron, il sait. Ko ari ɗo kadi o jogi Ousmane Gawal en. C'est pas dans la légalité. Mais le problème, c'est quoi? Si Macron même n'est pas aimé en France, Macron viole toutes les lois en France. Ko ɗum woni kalugol affaire on seeɗa. Macron même en France, normalement, dans la constitution française, Macron même a violé l'article 5 de la constitution française. Il devrait même être délogé, même Macron. On procès kadi, on problème kadi no ɗon. Ko ɗum Alpha Condé no heɓude trop chance ni. Macron même a violé l'article 5 de la constitution française. Et Macron aussi a soutenu les policiers en violant l'article 40 et 73 du code pénal français. Ɗum fof Macron soutenu avec l'armée. L'histoire de Benalla, un policier, un civil jo ƴettaaɗo wona ɗo garde corps à l'Élysée. C'est trop. Problème Macron no ɓuri hay affaire ɗum no. Voilà. Problème Macron no ɓuri fii affaire Alpha Condé on ɗon. Ko ɗum Alpha e Macron fewndo ɗo, Français ɓen si ƴetti pression fii Alpha Condé. Yandi sa mari occupation, a wata occupade e problème mum toso kum. Ka Alpha Condé ɓe nude ko affaire mum toso kum. Awa ko ɗum non woni tampinde Alpha Condé ni. Troisièmement kadi mbuuɗi alaa ni Lagine. Min yande min ne on mbuuɗi alaa Lagine ni. Ko hombo Alpha Condé nolli ɗee ɗoo balɗe ɗoo o ñallo mo mbuuɗi? Ko KPC. KPC e Ousmane Kaba Alpha Condé ne nodduno ɗee ɗoo balɗe o ñawlo mo mbuuɗi. Na fii makko lanni. KPC, KPC landeeɓe. Ko e 2 heures du matin ɓe hiiduno, 2h45 du matin. 2h45 du matin. 2h45 du matin. Jooni non, la frontière entre Sénégal et la Guinée. Douanier guinéen ɓe ɓen kadi ko woni ka frontière no waɗude mafia ko Alpha Condé annda. Sa ari a yoɓi 50 000, sa ari a yoɓi 50 000, 10 000, 10 000 francs CFA. Otowal ngal ƴette artire Lagine. Oteeje ɗen si yii Conakry jooni ka frontière daroto. Sa traverse yoɓa 10 000 francs CFA. Taxi je Sene woni ɗi wode kadi Dakar, ya e ka frontière ɗon naata Dakar ɓen ɗon kadi ƴette. Donc mbuuɗi ko ɓen woni heɓude kon fewndo ɗo to Alpha Condé annda ɗum. Business goo kadi no woniri ton ni ko annda. Mbuuɗi no naatude ton. Mbuuɗi no naatude ni feere ton, ɗum feetere. Ɓe iwooɓe Conakry ara haa Sénégal, ñande o ñande taxi je ɗen no feƴƴude jooni. En clando, mais passager yo passager o yoɓay 10 000 francs CFA. Donc, ɗum ɗo non ko kama on, ko kama on mi woni arde mi wolani Paykun Saare. Alpha Condé no faala organisugol manifestation Dakar. Jento la moƴƴa de Paykun Saare. Fof kadi ko seede. Alpha Condé no faala organisugol manifestation Dakar. Yimɓe makko ɓen déjà naati ton ko wolooɓe pulal très, très bien. Ɓe fof ɓe wola pulal. Iɓe naatude ton ɓe yoɓe mbuuɗi, woy ɓe waɗu manifestation soutenugol fii Cellou Dalein. Si ɓe waɗii ɗum, Paykun Saare, juuɗe ma ta naatu ton, koyngal ma ta naatu ton, ɓen ambassade de Guinée manifestation Dakar ta yaw. Mi wolanii ma goy, mi wolanii ma. Ok. Ya tampinde Alpha Condé, ya tampinde moni Sékou Touré a. Vrai, vrai. Vrai, vrai. Kamɓe tigiri ɓe dépassé, ɓe anndaa on to wonɗa heɓude ɗin nouvelle ji fof. Mi wolanii ma goy. Ɓe naadi yimɓe ni Dakar, fii innugol ko fulɓe, yo ɓe organise manifestation. Alpha Condé a débloqué 10 millions de francs CFA pour ça, mi wolanii ma. Ɓe yewtini Dakar. Woy ɓe waɗu soulèvement populaire fii soutenugol Cellou Dalein. Ko piège njano. Ka ɓe waɗata manifestation o, Ta ar ɗo inna e arde participa. Si goɗɗum waɗi ka ambassade de Guinée fewndo ɗo Dakar, ta yahu. Mi wolanii ma goy. Sa nani an kadi a nani. Ok. Jooni non kadi o live ko Alhaji Cellou Dalein woni waɗde kon. Na innugol tun ko ɓe daro tun ka ɓe wolata ɗon. Yo ɓe ƴettu dossier câbleaji ɗin fof. Par exemple, o 100 millions de euros ko Alpha Condé ƴettuno ini wa ili wo développe e Kankan. Dossier ji ɗin Alhaji Cellou Dalein no anndi fii mum. Nde ɓe wolani mbu détournement ko Alpha Condé kon waɗi kon fof, ko ɗum ɓe wolata ka média. Ko ɗum ɓe continuata jonnugol information de ɓen yimɓe ɓen. Ay gila nde ñande yewtuɗen ɗo, yo ɓe waɗi live. Ɓe fuɗɗi waɗugol après 2 semaines live. Ay fof sewtori haa fof no dimɗude. No tremble de fewndo ɗo, ɓe fof hiɓe huli. Ɓe huli han jooni ko Alhaji Cellou Dalein woni waɗde ko. Ñande min no ɗum no manki. Alhaji Cellou Dalein no duwano udditugol radio UFDG gila neeɓi, ɓe yaha ka média ɓe woola. Ko ɗum tun ɓe waawata gañugol ɓe délinquantɓe. Ɓadiiɓe piirude e mafia, ko clan mafieux. Ko ɗum ɓe nata, c'est la mafiotocratie. C'est pas facile kamɓe tun, mais avec les médias là, si ɓe ari ɓe jeeni inni honɗum Alpha Condé dépense wujji mbuuɗi gouvernement ko on tel et tel et tel ni, hakkille yimɓe ɓen changeay. Hakkille yimɓe ɓen changeay. Yandi o média no waywa boobo. Sa ƴetti a jonni mo téléphone ni, hay so weelaama inni a yo ñaamo, inna o accitata téléphone. Média ko non. Média ko non. A yiyay ɗo si ɓe paarano wolugol fii Cellou Dalein, sabotamo ɗo. Alpha Condé ko RFI yoɓata. Hay ɗi élection ji ko waɗuno ɗo, Alpha Condé a déplacé les journalistes d'Afrique Média. Il les a payé 200 000 euros, 200 000 dollars. Ko 200 000 dollars o déplace no ɓe, waɗe ɓe o loge ɓe la Guinée ka hôtel ji. Menen mi anndi ɗum fof. Yandi Afrique Média ko min noddaynooɓe jonna ɓe nouvelle buy Bachir. Yimɓe wonɓe Italie ɗo ɓen no anndi lan. Ɓe buy ɓe anndi lan fii ɗum. Donc, gila mi yi'i on comportement maɓɓe, mi accida e noddugol mi jonna ɓe nouvelle. Maintenant, l'histoire de la cocaïne de Côte d'Ivoire. Alpha Condé est impliqué. La ilaha illallah. Koro no waɗi problème. Aya. Ko ɗum fettini koroni. O anndaa ko fettini koroni la Guinée. Histoire de la cocaïne en Côte d'Ivoire. Alpha Condé est cité dedans. Nicolas Sarkozy est dedans. Bernard Kouchner est dedans. IBK est dedans avec son fils. Ko ɗum, hombo non yahi jonni nde fenaande fof, secret on fof kadi ko Alpha Condé. Wo ɓatti Ouattara soutenaali mo fii troisième mandat. Ko ɗum Alpha Condé, ko Alpha Condé publie o secret. A faami? Drogue on siwni iwirino Côte d'Ivoire no arde haa la Guinée, yara haa Mali, iwa Mali, yara haa Algérie to ka frontière ji Korto Karta, haa arta Algérie, adde France. Alpha Condé non no e ɗum depuis plus de 7 ans, il était dans les réseaux, l'Alpha Condé. Alpha Condé ko ƴettowo cocaïne chaque jour à 0 heure, o ƴettay chaque jour à 0 heure, o pipay cocaïne, Alpha Condé. Wonɗo Sékou Touré a o yo yeddan, lan mari preuve ji ɗin. Alpha Condé ko pipowo cocaïne haa maaya. Ouattara même chose. Ɓe fop a IBK en. Ɓe fof ɓe ƴettay cocaïne jemma. Ɓe fop. Ɓe fop ɓe pipay cocaïne. Tentini o Alpha Condé, so ƴettaali cocaïne o wata ɗaanaade. Ko ɗum woni golle makko ɗen, vrai, vrai. Ko ɗum so ƴetti o cocaïne ni, o yaltay ɗo, o yenna Guinée en fof. Vous êtes comme ça, vous êtes comme ça. So woli ɗum hannde, janngo ina e 18 heures o wolaali. Ko effet cocaïne on ko woni ƴettude kon. Ati jooni, o wata sansugol ƴiƴam makko. O wata sansugol ƴiƴam makko ɗa régulièrement. Maintenant, la DEA kadi ɓe waɗi enquête on. Kaydiiji ɗin fof kadi hewti ka CPI. Innde Alpha Condé no ton, innde Ouattara no ton, famille Ouattara on fof no ton. Alpha Condé impliqué dedans, même Nicolas Sarkozy, le délinquant là, impliqué dedans. Ɓe fop, ɓe fop, hay Bernard Kouchner. Mais hombo yahay non dévoiler o secret ɗo ko Alpha Condé. Ko Alpha Condé yahi publier o secret ɗo fof ɓati Ouattara soutenaali mo fii troisième mandat. Hari non eɓe sikkude wo si ɓe wari Ahmed Bakayoko, enquête on daroto. Annda ɗum no Amérique, la DEA. Yahooɓe haa Colombie, ɓe wona Colombie 7 ans, ɓe watto conci tuunde ɗo, ko ɓe mécanicien. Haa ɓe anndare, 7 ans haray ɓe waala e garage. Ɓe waala e garage 7 ans, la DEA américain. Hiɓe waawi enquête haa maayi. Hay gooto waawaa enquête ɓuri ɓe o aduna Allah. Jooni non ɓe hendike dossier ji ɗin fof. Min ni Alpha Condé no tawa nder ton. Ñande mi woluno nde ya ñande min ni ɗi cuuɗi ko Alpha Condé woni e lancugol ko fii yimɓe ɓen ta wolu fii affaire drogue. Mi wolano on ɗum ka. Yo manditi ka. Yes. Min ni ko fii ɗum yo wone bonnugol cuuɗi ni, ko ɗuma nooni fii médiaji ɗin ta wolu fii affaire o cocaïne. O fii affaire cocaïne lannaali. Depuis 7 ans, Alpha Condé ko patron cocaïne. Ko ɗum Alpha Condé hay addayno jaga France. Ko ɗum addayno hay France ka nder avion makko. Donc, trace ji ɗin fof DEA on no mari. O ɗaanotaako fewndo ɗo. O ɗaanotaako. Alpha Condé ɗaanotaako fewndo ɗo. Donc, gouvernement on, imo faalano hay sansugol, hay Kassory jooni waɗi pression on. Kassory ni waawata wonde e nder o gouvernement. Kadi Kassory déjà une plainte aux États-Unis. Et Kassory doit se présenter aux États-Unis. O waawata innugol o yaata. Jamais. Il est titulaire d'un passeport américain. Amérique na France. Amérique si juge noddima, hay si ko a naato e nder ndiyam bateau, ya Amérique a yahay. A faami ka? E jaaɗon ton ko juge ma. Amérique, passeport américain sa jogi juge convoqué. Hey, ɗum na yaadu doñorgal. Ɗum ko yaadu Schumacher innete. Hey. A yahay heña ɗo présentoɗa. Heña non kadi, yandi américain ɓe ɓe. A yii Amérique jugement ji goo ko watta. Ko toon juge condamnata goɗɗo de 150 ans de prison. Ko ɗum, ko Amérique ɗum, Amérique tun ɗum woni. Nana juge condamné goɗɗo de 180 ans de prison. Hiɗa anndi Kassory non ko détenteur passeport américain. Donc, o hendike notification o. Ɓe jonni mo, imo convoqué Amérique à justice. Fii ɗum o criminalité ko ɓe wari yimɓe ko gila o laami. Yande non, dans la constitution américaine, ça c'est interdit. Sa jogi passeport américain, a yahata e leydi goo, naata e participugol fii wargol yimɓe avec les preuves. E fulɓe buy wonɓe Amérique kadi e ONG, ɓen fof kadi waɗi plainte ji maɓɓe ɗin, société civile contre Kassory. Donc Kassory fewndo ɗo alaa ɗaanaade. Ɓeyngu Alpha Condé non ko jooni fof problème ko e min tammo kon o Kassory no détourné 15 millions d'euros. O si Kassory démissionna o ma o yilta ɗin mbuuɗi taw. Ko yo yiltu ɗon 15 millions de dollars so démissionna. Ɗum fof ko haala, ko fii bloquegol Kassory taw démissionna. Mais ko bandi Guinée, bandi Guinée fotti, Alpha Condé Kassory. Deux bandi Guinée. Bolori non jaatigi ma Bolori, ko honno ɗum woniri? Mi nanaali. Bolori, Bolori. Vincent Bolloré. Mais on ɗon kadi juge ɓe ɓen inni wo ɓe accitataa mo. Ɓe juge mo haa ka fin. Ɓe juge mo haa ka fin. Déjà contrat ji ko jogi Afrique on fof no annulé, fof no iɓe annulude fop, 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 fop. Yo, voilà, anndintini lan. Jooni non, ay kadi, Paykun Saare, Africain anndaa ko innete Porto. Ay Porto ɓen jooni, ɓe utilise Ouattara haa ɓe anndi promesse ko Ouattara jonnunooɓe fii o nouvelle monnaie ɗo, Eco. Ouattara respectaali engagement makko. Ay jooni, ɓe acciti Ouattara fii ɓannutugol Laurent Gbagbo. A faami secret Porto ɓen? Ɓe utilise jooni, Ouattara jonni no ɓe promesse. Wo o monnaie Eco ɗo, o waɗa, o imposa e o monnaie ɗo, dans Afrique de l'Ouest ɗo fof. O jonni ɓe promesse on. Ko ɗum ɓe soutenuno Ouattara fii wallugol mo heɓa troisième mandat. Jooni non Ouattara waawaali ɗum. Yandi De Gaulle woluno depuis 1933, o inni la France est un pays de l'intérêt. La France n'a jamais eu des amis. Ko c'est un pays de l'intérêt. Maintenant, Ouattara n'a pas pu tenir ses promesses devant la monnaie Eco pour changer le franc CFA. Voilà, o jonnuno non garantie lobby français ɗen fof. Jooni non ɗum échoue. Ko ɗo non jooni ɓen, ɓe waɗi mo plan jooni fii innugol Laurent Gbagbo jooni yiloto Côte d'Ivoire. Ouattara alaa ɗaanaade ni, ça fait 5 jours alaa yaada e ka bureau makko. O alaa ɗaanaade. O alaa ɗaanaade Ouattara. 5 jours no alaa naatugol hay ka bureau makko. O immi ɗo, o waɗi, o immi ɗo, o noomi ministre ɓe hoore fenaande, o haalanaali ɓe. O noomi ɓe fof ministre, ɓen fof inni wo faalaaka. O feeti kadi. Hakkunde Afrique. Yani wo ko bandi, o yahi non jooni o ɓattiyoyi ɗo Français ɓen jooni trahi mo kanko kadi. Wonoy mo yaade o waɗa un gouvernement d'union nationale. Ko ɗum Alpha Condé kadi faala waɗde ni. Ko ɗum kadi Alpha Condé wala woni préparude ni. Ministre ɓe keso. Gouvernement d'union nationale. Hay Ousmane Gawal e ɓeya fof, Chérif Bah e mo faala nomugol ɓe fof ministre. Ouattara ko waɗi kon ko ɗum o faala kanko kadi o waɗde la Guinée ni. Maintenant, Ouattara nommé les ministres là. Gouvernement d'union nationale, o ƴetti ka ɓe, ka yimɓe Laurent Gbagbo. Ɓe fof ɓe ni mo ɓe faalaaka ministre yaagal. Ouattara kadi feeti de plus. O yanuno nde ñande hay ka leydi o piki prise. O yanuno ka nder bureau makko. O nodduɗo mo ka téléphone o, o jaabotaako, o ɗannini téléphone. Kono non o Sinuwaajo mo puucinaaɗo mo 62 ans la Guinée ton, ko sabu wonno woni ko puucinira? Ko sabu mbuuɗi, l'arnaque organisée par l'armée guinéenne. Général Balde en fof no tawa e on affaire, ko fii affaire diamant e kaŋŋe. Ɓe fof ɓe tawa toon. E? Ko ɗum pii Sinuwaajo? Ko fii affaire diamant e kaŋŋe. Ils ont arnaqué Chinois là. Ko fii affaire diamant e kaŋŋe. Mais le gouvernement chinois a dit qu'ils ne vont pas tolérer ça. Parce que toutes les conventions qu'ils ont signées avec le gouvernement de coronavirus d'Alpha Condé là, ɓe respecta tous. Ya sikkude Chinois jo ko Guinéen jo. Hey, Italie ɗo ɓe warono Chinois gooto. Hey, Chinois ɓen Chine wari 17 Italiens la même semaine. Jooni non, mais yi, ko, L'armée guinéenne ɓe fof ɓe tawa e on coup, fii on mbuuɗi, ko mbuuɗi buy nun, c'est une grosse somme d'argent. Yandi Alpha Condé jooni no alaa mbuuɗi, mo prometti yimɓe ɓen, jooni mo waɗi yimɓe waɗooɓe criminalité partout. Jatta. He Ala, ɓe ɓii huɗa. Mbuuɗi. O semaine arooɗo ɗo e suma e mbuuɗi kadi, ka yaas fof, Guinée ɗo, fulɓe ɓen, mi woli ɗum kadi ɗo, jooni kadi plan no waɗa, yo ɓe yaw ɓe arnaka ɓe, ɓe jatta mbuuɗi maɓɓe ɗin fof, kala senso mbuuɗi wo ka laawol. Ƴettude ka semaine prochaine lundi, ko ɗum woni programme gouvernement Alpha Condé on ni. Kala o pullo senso mbuuɗi o, yo ɓe yaw ɓe yana e makko. Ɓe jatta mbuuɗi, ɓe ɗama. Putain de merde. Taniɓe ɗum ɗon kadi. Kala on senso mbuuɗi, à partir de lundi, semaine prochaine, yo waɗu attention. Ɓe waɗi programme o. Ko e mbuuɗi maɓɓe ɗin yaw jatte. Ko mbuuɗi maɓɓe ɗin yaw jatte par la force. Jonna Alpha Condé. Min ni Alpha Condé alaa mbuuɗi, o alaa fus. Compte ji makko ɗin fof no bloqué à l'étranger. O wata arde Europe, o wata yaada e Maroc. Partout il est, iɓe détesti mo ni, o wata yaade e nokku. Yandi min no ma, min ni, si Alpha Condé wi Côte d'Ivoire, min ni problème ji makko ɗin ko ɗon fuɗɗoto. Mi wolanano ma ka téléphone, min ni a ƴettu bikku winda. Ya, ko non woniri. Wallahi, tu m'avais dit ça. Min ni on ni say ko yahani Côte d'Ivoire ko. Mi wolanno ma ka mi wolanano. Tu m'avais dit cela. Voilà. Si police sutti wujjugol bireedi jooni, waɗa e pick-up, naɓa e commissariat, andi la Guinée, haray la Guinée la ni ka. Jooni non, mi humpitike télé Nzérékoré e honno wiyetee, e problème no memmini ton, ɓe faala tooñude Libéria, kono no yiiruɗa? Ko montage, ko montage, fii o affaire drogue, fii o affaire ko mbuuɗi alaa la Guinée ko. Ɗum fof ko montage. O liɓi cuuɗi yimɓe ɓen jooni, o anndi ɗum ɗon arsaali, yimɓe ɓen accidii mo e Allah. Jooni no ko inata ko rebelle ɓe no ari Nzérékoré, ɗum fof ko fenaande. Mi wolanano on ɗo, min Alpha Condé inna e Ebola arti Nzérékoré, waɗano ka waɗuno. Wanno, ye. Mi wolanano, min dans 2 semaines, o yahi accusugol yimɓe ɓe Nzérékoré na o Ebola naati. Ko fenaande. Ko fenaande. Plan no waɗani fii ittugol mo. Plan no waɗani coup d'état ittugol Alpha Condé e laamu. Mi wolani on. Faalaaɗo o kadi o ƴettu bic winda. O ɗo non ittugol mo ka laamu ko 100% sûr. Cellou Dalein hetta laamu ngun, Sidya Touré sera nommé comme un premier ministre de la République. Ko on plan woni ɗo jooni. Ko portoɓe non kadi ƴetti on décision de, na Alhaji Cellou Dalein. Na Alhaji Cellou Dalein ƴetti on décision de, ko portoɓe ƴetti on décision. Portoɓe woni ƴettugol on décision. Alhaji Cellou Dalein sera président. Le premier ministre sera Sidya Touré. Ƴette bic windo. On décision non jooni ko Amérique iwri e France. e Bruxelles. Voilà. Ɗum na décision Alaji Sellu Dalen de nomoygol Sidiya Touré premier ministre. Non. Non, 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 non. Décision ko ga iwri. Leyɗe Porto ga iwri. Ati jooni Porto ɓen kadi, dans l'Afrique de l'Ouest o, ko Alaji Sellu Dalen tun ɓe mari jooni wano pion. Macky Sall a échoué. Ouattara a échoué. IBK a échoué. Donc, espoir gooto ko men mari ɗo jooni ko fii nanngugol système France Afrique on. Ko Alaji Sellu Dalen tun. Yani ko ɗum muññiiɗo no mari balɗe. Muññiiɗo no mari balɗe. E yimɓe ɓen no landaade wo ko honno humpitorɗaa fii passeport ko ɓen no ko ɓe naɓay France. Tayfun Sare, mo waawaali waɗugol goudron 5 kilomètres ko passeport, ko France dadata passeport. Onon kadi, fuu on ɗum Guinéen kun no waɗi, no woni live haa to kadi. Onon kadi. Non, Avocat Noir, wo ko sabu an waɗi hari Alpha Condé accita Sellu Balde o yaha ka wattingol baabe makko. Hannde yimɓe ɓen ko ɗum wonnoo komantude ka paasa. Ɗum ɗane, min en mbaya mari barki. Ah, hakkunde Yalla. No waawi wonde, no waawi, no, abo, Paykun Sare, blague à part. Yande Alpha Condé ko komowi. No waawi wonde ko goonga. Hakkunde Alla no waawi wonde ko goonga. Yandi nde a wona Seeku Ture haray ɓe fof ɓe jooɗii ka salo ɓe ndaarude ma. Nde a wona ni kulal, Alpha Condé no innude oya. Aywa, qu'est-ce qu'il dit là? Qu'est-ce qu'il dit là un peu là? Qu'est-ce qu'il dit? Qu'est-ce qu'il dit là? Honno woni e wolde? No waawi wonde ko goonga koy, billahi. No waawi wonde ko goonga. No, ta minimise fii mum. Few, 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 few. Jooni non, Avocat Noir. No waawi wonde ko goonga. Ɗen koy Avocat Noir. Jooni, peut-être a suivi vidéo mo mi waɗi on. Est-ce que si tawi Alpha Condé acciti Sellu Balde, o yahi haa Labe wattingol baabe makko, Labe no duwa accude Sellu Balde arta Sûreté? C'est Paykun Sare, la politique, ce n'est pas pour les enfants. Politique nan. Politique nano. Ko wonɗa wolude ɗo ko, on appelle ça en français la politique sauvage. Ɗum wattaake. C'est la politique sauvage. La chose la plus chère dans matière de la politique, ko ɓe innata, c'est l'éducation de la politique naturelle. Faaminkino annda hay fuy, wano Alaji Sellu Dalen woni e waɗirde ni. A faami? Voilà, sa nani a dogini otowal. Si pinoore wootere manki otowal, a wata dogingol ka. Yeah. Yimɓe ɓen ko woni e wolude ɗum, o ɓatti ko an woli ɗum, ta ƴettu ɗum mone, ta, Non, moi, ça me dit rien. On parle seulement. Andi à toi. Andi min, moi, les informations que je donne. Andi min information ji ko mi jonnata kon, ça vient de loin. Tu sais, là où on prend des sources. Non, min na andi ɗum fof, mais des fois, anda des fois, sa yaltini a woli ka réseaux sociaux, a wawi wolwindo ay Donald Trump. Anda ɗum. Anda ɗum. Ta jalude. Ah, Avocat Noir. Ko jooɗotoɗaa ko heɓa renseignement la Guinée. Hala, kala ko feƴƴi hannde, jooɗoɗaa e 20 heures woola, 2 heures, 3 heures de temps. Si ko mi, a sukkude mi nata hombo jonnata ma nouvelle. C'est naturel. C'est naturel, ça. Ouais. Jooni non, mais a yaali ɗo Italie ɗo fewndo ɗo, e ɓe nangi goɗɗo goo ɗo, o yeeyi secret Italie ji ɗin, o secret o Italie on fof e riche ɓe. Ɓatti ɓe nangi mo, woy mo mari ɓiɓɓe nayo, bareeji nayi, wo 5000 euros yonata mo par mois. Mais non KPC jonniti kanko Antoine Souaré place on. Mais o fu KPC kay, a wolanno men KPC ko no naɓi mo Labe. Hani men yaali hôtel on no buusi, hôtel on no planti ka plantuno. Fii mo waɗi ɗon gasa. Fii on ɗum Guinéen kadi alaa hakkila. Fii on ɗum Guinéen ko nagge depuis 1958 haa hannde kadi. E Allah lanɗo. Kono Guinéen wonirta nagge tout le temps, nagge, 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 nagge. Hein? Hay jigawal, si wiiri yahay haa ka abattoir. Une fois, deux fois, trois fois, haa sept fois. Si tawaali ne nagge no hirsa, ya sukkude jigawal ngal yiltito kadi hannde kadi ka abattoir. Kono ɗum Guinéen woni alaa hakkil. Ah, onon kadi. Hono Guinée o, laamiiɗo 10 ans, waɗaali goudron 5 kilomètres. Ko on inata passeport no arde Paris jooni ɓe, awa ɓe neɓay Paris ɓe heɓaali passeport hikka. Ɓe neɓay, sinda ɓe moƴƴini kaydi, ɓe waɗa photo maɓɓe o, ɓe waɗa cachet Guinée e mum, ɓe yaha ɓe fabrica, ɓe waɗa cachet, ɓe inna passeport Guinée, ɓe waɗa numéro ley. Ɓe ukka ka jifa maɓɓe, ɓe yaha ka préfecture, ɓe nayino ɗo. Jooni telan carte de séjour an o, ɗum na ɓurani ɓe. Ɓe haɓaade passeport Paris. Awa, ɓe neɓay ɓe hendaaki on passeport. E, du coup, mi yi'i Antoine Souaré, o, kanko e KPC, Alpha Condé noddutuno ɓe. E, ko e hoore on ɗum o nodditi ɓe, haa mi humpiti wo KPC muññanike Antoine Souaré fii dirisugol direction football on. Parce que Souaré arno ƴetti mbuuɗi jonni Alpha Condé. A faami? Souaré arno ƴetti mbuuɗi buy jonni Alpha Condé. Joni Alpha Condé no yandi ko bandi Guinéeru. Ko jonno mo mbuuɗi o o faala. KPC no hari ni alaa mbuuɗi buy fii jon. Min ni ma o nodduno ɓe fii ñawnagol e Ousmane Kaba. Ousmane Kaba jaɓaali jonnugol Alpha Condé mbuuɗi. O inni o alaa fewndo ɗo. Donc KPC kadi ni ko mari kon fewndo ɗo ɗuuɗa. Oɗa non Souaré no mari mbuuɗi, no jisir ɓurde Conakry mbuuɗi makko ɗin, no mari mbuuɗi. Ko ɗum ɓe yeniri ɗo, ɓe acciri mo place o, mbatte o yoɓi bandi Guinéeru ndu, Sékou Touré ya. E, donc, Alpha Condé mbuuɗi. Mais humpitike ɗo o commandement, commandant force spéciale on, kanko ministre Diané, ministre de défense on nodduno mo, o jaɓaali yaade. Ko Tiakel. O jaɓaali yaade, parce que Alpha Condé avait organisé un coup pour le tuer au Burkina Faso. Il n'a pas été, o yilti ka voyage makko, ko ɗum sauvi mo. O mayaali. Awa yewtii men kono ɗum woniri, parce que yimɓe ɓen nani, kono ɓe humpitaaki mo kala no ƴettira senngo e kele, voilà. Non. Alpha Condé a organisé pour éliminer les gens là. Woy mo ɗaɓɓude ɓe formation militaire Burkina Faso. Ɓe yahi, le groupe était 17 personnes. O 16 personnes ko fu yawno kon fof, o ɗo, il a eu un empêchement. O inni wala yaade nden o yahoyay. Jooni non ɓatti ɓe ɗo voyage. Yonano ɓe mission on Burkina Faso, hari ɓe sikkude o ɗo no tawa ka nder groupe. Mais c'est lui-là qui était visé, o jogiiɗo ɗi arme lourde ɗi la Guinée ɗo. Ko kanko Alpha Condé visuno. A faami? Ati formation on ko c'était pour seulement 2 semaines, 15 jours ou 3 semaines. Ko kanko non Alpha Condé visuno. Ok. Jooni non kanko heɓi empêchement, o yahaali. Ɓeeɗa non ɓati yahi, ɓe sukkude himo tawa nder ton. Ɓe waɗi bonbon ka cuuɗi ka ɓe wonno ton, ɓe fof ɓe maayi. Andi oɗo andi jooni ko wargol mo Alpha Condé naɓuno. Jooni non o ƴetti distance makko on, o ƴetti clan makko militaire on. Ko ɗum mi wona e nder coup d'état no arde la Guinée. Ko ɗum mi faalano wonangol, coup d'état sûr no arde. O ƴetti distance makko on. Ɓe yahi ka makko, o inni wo faalaaka yiɗi hay gooto ka makko. Alpha Condé noddi mo haa o ƴettaali téléphone. Kere haa sa anndi goɗɗo no faalano ma warugol, a ɓattoto hannde kadi. Ko kanko non jogii la Guinée, armée lourde on fof ko kanko jogii. Formation armée lourde, kuma sécurité la Guinée, armée lourde on fof ko kanko jogii, ko kanko jogii. Fof no anndi ɗum. Jooni non ko kanko Alpha non faalano warugol. A faami, kanko non jooni o yahaali. Ɓeya maayoy ton, himo annduno so yawno kanko kadi ɓe waray mo. Si ko a hiɗa e Alpha Condé hannde kadi. C'est fini. Ko on gere wondi ɓe. Ko on gere wondi ɓe. Yande ka gouvernement kadi Alpha Condé ɗo, ɓe buyi ɓe nawni fen ɗo. Fayda moitié on fof no mari sida. Lekki ko sida ko heɓoto France ɗo kon, Allemagne, Belgique, ɗum original on, ɗum heɓotaako Chine, heɓotaako Turquie, heɓotaako Russie. Ko ɗum tampini ɓe ni kadi. Maroc kadi, ɓe wata yaade. Ɗum no tampini ɓe buy fewndo ɗo. No tampini ɓe buy. Yimɓe ɓe woɓɓe no e maɓɓe no faalano yahgol hay Sénégal, parce que si hannde ɓe hewti Sénégal, ɓe heɓay ɗin lekkele original ɗo. Mi faalaaka wolugol innde maɓɓe nde. Non, min mi sitante arɓe ɗo ɓen. Mi sitante arɓe ɗo ɓen. Oya, Damaro. Damaro arno. Ah, Damaro non arno ɗo dow ñawndagol kanko. Min, mi alaa haalugol innde goɗɗo. C'est interdit par la juridiction nationale et internationale. Si goɗɗo no mari sida ni, a wata yaade inna nom et prénom jonna mo. Mo wama portude plainte. Si ko leyɗo portoɗo, a yahay prison, 5 ans de prison. Ça, c'est violation de la privacy. On dit ça dans les codes de juridiction. Donc, Mi waawataa jonnugol innde maɓɓe, mais lan anndi fof, lan mari liste maɓɓe on fof. Ɓe fof lan jogii. Ƴettude ka gouvernement Alpha Condé ɓe fof. Nawnara ko ɓe jogii kon fof, lan jogii fof. Mais mi waawataa publier ɗum, c'est interdit, a faami ka? Ok, du coup, yimɓe ɓen no lanndaade ma wo fii ko Bireedi on ɓeydi kon, ko honno yiiruɗaa en fait? Kere ko pay, min e Paykun Sare ɗuytata jokku Bireedi. Ɗum ko question non. Les gens qui se demandent. Mais ko question on ɓe duwala lanndagol fii Bireedi. Kere ko min woni propriétaire usine farine. Ɗum na question non. Avocat Noir. Avocat Noir, du coup, ko honɗum haɗi hani Alpha Condé accita prisonnier politicien ɓe ɓen? Pour quelle raison jusqu'à présent, malgré tout? Yandi problème makko on fof, il veut approcher Alhaji Cellou Dalein. Mais Alhaji Cellou Dalein kadi jooni no waɗani mo bar. No waɗani mo sanction économique. Jooni noon, problème makko on fof ko Alhaji Cellou Dalein kali la Guinée pour le développement. A wujji laamu goɗɗo goo, ɗiɗi, tati. Inna kadi ko on bloqué développement la Guinée. Ɗum na yawre non. Ko yawre. Mais yi non kadi, Alpha Condé kambiɗo inni o après suumaye on essence ɓeydoto, c'est-à-dire les carburants vont s'augmenter. Et tu l'avais averti, hari a yewti fii mum, ko honno kadi yiiruɗaa comme ça, en fait? Si ko ɓii ben makko, so ko ɓii ben makko, yo ɓeydu carburant la Guinée. Yo ɓeydu. Si ko ɓii ben makko, si ko ɓii ben makko, yo ɓeydu coggu carburant. Suumaye ɗo. Si on no waynata haa suumaye la, na ɗe waɗa e suumaye ɗo. Si ko ɓii ben makko, yo ɓeydu carburant. Ko nden ñande non Alhaji Cellou Dalein weltoto. Si ɓe ko ɓii ben maɓɓe ka gouvernement, yo ɓe ɓeydi coggu carburant. Min kadi en jooɗo ndaaren ɗum. Ɓe niisa e ɗum. Ɓe niisa e ɗum haa yargol ɓe hay yarangol ɓe whisky haray no ɓurani ɓe ko ɓeydugol on coggu carburant. Si ko ɓii ben maɓɓe yo ɓeydu. Yen jooɗi ndaaren. Fii on ɗum ɓe dirnude o programme gila neeɓi. Fii on ɗum ɓe aynata haa suumaye landa. Yo ɓe ɓeydu. Ɗum ñaami mi diskitata ɗum. Yo ɓe ɓeydu. Yimɓe ɓe no landaade mo o fii ministre de l'intérieur on. Wo ministre de l'intérieur no la Guinée. Ka ko français woni ɓe nanata. No anndi, si yimɓe ɓe yiima ɗo ara, il veut que tu réponds à toutes les questions qu'il pose. Parce que voilà. Min na RFI mi gollata. Min ni mi landi ɓe si ɓe nana français. Ministre de l'intérieur no la Guinée. Min kadi mi posi question. Ɓe jaabola. Avocat Noir. Du coup, mi yii Sigiri e Telen Kankan, hari ɓe manifestade balɗe no feƴƴi e fii courant. E ko honno yiiruɗaa on programme no? Paykun Sare, fii Alla, ɗi question ji ni tertoɗen ɗi, woɗen fii fulɓe ɓen, fii Alla. Courant heɓaaki Conakry, ko Sigiri heɓata courant. Onon kadi, fii on no posoton sifa koye question woy. Ɗum na question no. Ah, Avocat Noir, l'homme de tous les temps. Wonɗo e capital heɓaali courant, ko wonɗo Télimélé nata no faala courant. Awa yo yaw sooda suudu courant. Ya. E fewndo ɗo ni, e Avocat Noir, en fait, Cellou Dalein himo Labe. E ko honɗum marɗa ko yewta fii retour makko on? Parce que, tu sais, on a vu un news. Cellou Da, nde a yanda ñam mi ɗon, hiɗo na ɗo, wo ɓe faala nangugol Cellou Dalein, Halaji, ay, hono e Hajja Halimatu Dalein. Min, est-ce que yo mari hakkil, woloɓe ɗum ka e réseaux sociaux, yo mari hakkil? Yo andi ko nete politique. Mais ils sont dit, hein. Mais écoute, ko ministre de la sécurité on inni, e ɓe udditay procédure. E kanko kadi, on no wiyete. Mais on te dit, ko kamɓe haali, Juma FM, on a écouté. Paykun Sare, yes. Gila Alla taguma, a nani mbobojo wolata ka. Mais hande ɓe ni mo mbobojo ñamata, iri. O ñamata, hay so welama. O ñamay de. Yeah. Awa, yimɓe no ton, Halaji, ay, ɓeyngu Halaji Cellou Dalein. Mais ndaaru, pourquoi, Halaji Cellou Dalein no marno nden ɓernde, hanno ne Halaji Cellou Dalein laami kano. Ɓe waawi memude haa Hajji Halimatu Jallo. Terte kan haala. Goonga ka wolata ko wo ɗum ko haala birdi birdi. Ko haala birdi birdi no. Ɓen ko intouchable. Ah, ko fii honɗun ɓe yiltani ɓe ka aéroport? Pour quelle raison? Ko raison politique non. Mais on femme, min, si ko ɗum min, non, min, la politique, ce n'est pas pour les enfants. Si Alaji Cellou Dalein voyage no yahi Côte d'Ivoire, ma yahi no Mali, ka nde fatunde. Imaginez-vous, ɓe na Alaji Cellou Dalein se retour de Mali, tel jour, tel jour. Ko combien de millions de Guinéens yaltata jaɓɓagol mo? Ya. Na ɓuray 2 millions de Guinéens ko jaɓɓatoo mo. Na ɗum haray aduna lan fof kadi yii ka média ko Cellou Dalein woni président. On faamata politique. Min ni on, la politique, ce n'est pas pour les enfants. C'est pour les petits amateurs affamés là. Il y a la politique de ventre et la politique industrielle. Ayi, la France est un pays de la politique industrielle. France ko politique tun wuuri. Ɓe alaa ko hunduko tun Français jogii e politique. Ko ɗum aduna la fof no, hay gooto suusataa ɓe e Amérique. Ko ɗum tun la politique industrielle, ko ɗum France jogii comme capital économique. A yala Américain a suusataa goɗɗo e Europe ɗo sina France. Français ɓe tun ɓe hulata e politique. Si Alaji Cellou Dalein accitaama mo yahi Côte d'Ivoire, o waɗi retour la Guinée, o inni himo arde. Yo anndi ko yimɓe jelo ara to jaɓɓoo mo la Guinée fof nde ñande, na 3 millions de personnes. No, hein? Kanko no, si ɗum non waɗi, Alaji Cellou Dalein, Alpha Condé, haray ko hombo woni président kadi, sur le plan international, na Alaji Cellou Dalein. Ouais. Awa ko ɗum ɓe huli, ko ɗum ɓe huli, mais onon faamaali hay fuy. Ko ɗum ɓe hulunoo. Jooni non, il faut éliminer Alaji Cellou Dalein parce qu'il dérange trop. Alaji Cellou Dalein no dérange ko ɓe haa maayi. Yo sikkude si mi jonnaano on alerte ɗo o passeport, ɓe addi Sud-Africain meɗen ka hôtel ɗon, ɓe empoisonni passeport avec la polonium 5 là. Yo sikkude hannde fewndo ɗo na en wullude fii Alaji Cellou Dalein. Oui. Eh? Ɗum on ɗon wolde. Hannde ɗo feeɗo ɗo ɓe nayi tun, ils ont évacué Alaji Cellou Dalein à Paris. Ɗo e hewtude Paris hara e ƴiiƴan ɗan fof ɗe fuɗɗike daragol. Wano ɗo ɓe waɗiri Ahmed Bakayoko non, ko ɗum ɓe Mais l'opposant de Congo Brazza aussi. Jooni, système wonɗo Afrique on jooni, e leader ɓe ɓen ɓe wata ɓe fellugol comme avant. Jooni ko honɗum woni système on? Ko système russe on, ko e empoisonné on tigi. Sa empoisonné mo, ɓe demandé ka ɓe nawo ko cancer de foie, cancer de poumon, cancer de comme ça. Ɗo e anndoyde hara on tigi maayi. Fure no waawi immagol itta mone. Si mo maayi no itta mone. Non. Non. Vraiment. Ɓe wawanta fus Alaji Cellou Dalein. Rien. Seulement, il doit trop se méfier. O doit ka wolaade hannde kadi hay gooto. Ko ɗum tun woni mi huli. Ta hoolo hannde kadi hay gooto. Ɓeyngu makko kadi ta hoolo hay gooto. Entourage makko on fuu ta hoolo hay gooto. Ta hoolo hay gooto. Hay gooto Alaji Cellou Dalein hoolo. Personne. Ok. Fulɓe ñan ko woni contre Alaji Cellou Dalein ko no ɓuri hay maninkaaɓe. Hari on anndaa ɗum. Ah, on a vu, mais yii piiji buy de holluɗi siga ɗin toɓɓe quoi, en fait. On yiyaali, on yiyaali piiji goo, ko mi anndi ko onon anndaa ɗum. On yiyaali piiji goo. Jooni expliquani men. Fulɓe no Lagine, marɓe jawdi vrai vrai, yimɓe ɗumaniiɓe. Mais yo ɓe yii mayde tawi Alaji Cellou Dalein, gite maɓɓe wo Alaji Cellou Dalein woni président. Si Alpha Condé iwi ɗon añugol Alaji Cellou Dalein, ko ɓen Fulɓe. Mais ɓe yahay kadi ka Alaji Cellou Dalein, ɓe jalida, ni e ni, ni e ni. Fii on, si mi woli ɗum jooni kadi, ay na, ela nana pulal trop. Haa bon mi fanka. Non, wawlu tun, il faut en parler parce que voilà, on t'écoute, mon gars. Non. Fii on nu si ñaariiru buuyi suuɗay ɗoɗi nin talo. Eh, ɗum ɗo mi anndaa de. Eh? Mi anndaa de ɗum ɗo. Mi lanndi. No, ɓe waɗooɓe question ɗo, o courant alaa Sigiri ɓe manifestude. Min kadi mi posani ɓe question. Fii on nu si ñaariiru buuyi, ndu suuɗay ɗoɗi nin fitalo. Ah, ah. Eh, awa ga ɗo arti e grave quoi, en fait. Na mi woli, kamɓe kadi. kadi yo ɓe jaabo question an on. Fii honɗun si ñaariiru buy suuɗa e ɗoɗi ndin fii talowdu? Mais Avocat Noir, mais i oya tappuno ɓernde fewndo e onon Européen ɓe ɓe innuɗon hannde kadi, Union Européenne on inni wallata armée Guinée on, ay ko ɓe bandi fii jonnugol ɓe mbuuɗi kanko Albert Damantan Camara. Ko honno gerduɗon haa Union Européenne on inni wallata bandiiji ɗi la Guinée? Mais mini on tout le temps, Alpha Condé a un passeport français. Donc, la juridiction européenne, l'Union européenne, l'article 6 le condamne en France d'abord. Il y a la convention aussi de l'Union européenne, l'article 6 aussi le condamne là-bas. Donc, sur la juridiction française, là, français, ben, l'Union européenne, ɓe waawi portugol Alpha Condé plainte no ɓe faalira mo. Ɓe waawi waɗ mo embargo no ɓe faalira no. Hay gooto waɗa bloquegol ɗum. Si ɓe ƴetti on décision, la décision est venue de l'Union européenne et la France. Min ni Alpha Condé est titulaire d'un passeport français. C'est Macron qui est son président, officiellement. Officiellement, Alpha Condé ne devrait même pas être président en Guinée. Mais ko ɓe maninkaaɓe, ɓe ƴetti ɗo extrait de naissance, ɓe falsifie, ɓe yeeyi mo passeport. E groupe Diarra Traoré on, ɓe généraux ɓe wonnooɓe ɗo avant. Ko kamɓe walli Alpha Condé, an heɓi passeport guinéen. Sinon Alpha Condé n'est pas guinéen. Il n'est pas guinéen. Son vrai nom de famille même, c'est pas Condé, c'est Koné. C'est Koné. Son vrai nom de famille, c'est Koné. Il est burkinabé. Ouais, il y a monsieur, Il est burkinabé. Il y a monsieur Ablaye Ba qui t'a posé une question et qui a demandé est l'affaire de Mandeng Djallon pour Fouta, quoi, j'espère bien. Quoi, Alpha Condé. Quelle est l'histoire de Mandeng Djallon? L'histoire de Mandeng Djallon, wo honɗum? No ɓe landi ma o ko honɗum, c'est-à-dire ko ɓe faala ma landagol, e wo ko fii ko yaltunoo kon ɓe wola fii Mandeng Djallon, ɓe Alpha Condé finance no ɗon mbuuɗi, comme on a tia la source. Parce que Alpha Condé voulait séparer les Peuls. Les Peuls noirs sont des esclaves. Les Peuls blancs sont des vrais Peuls. A faami? Ko ɗum Alpha Condé faalano waɗugol ka hakkil fulɓe ɓen. Wo kala pullo wonɗo ɓaleejo o ko maccuɗo. A faami? Fulɓe o, fulɓe rawnuɓe ɓen jooni wonno yaade contre fulɓe ɓaleeɓe ɓen. Ko ɗum Alpha Condé yoɓuno des milliards fii lancitugol hakkunde men. Mais Allah waɗi e duwawuuji ɗin, e sadakaaji ɗin marsaali. Ko on, ko ɗum ɗon o faalano waɗugol. Innugol ɓee ɗoo ko fulɓe ɓaleeɓe, ɓee ɗoo ko fulɓe daneeɓe. Fulɓe daneeɓe ɓen no inna wo kamɓe ko ɓe vrai Peul. Fulɓe ɓaleeɓe ɓen ɓe inna wo ça c'est des esclaves. Yandi mo janga no waawi manipulugol mo janga, c'est très facile. No waawi wa sa soodi bonbon men ta waɗi ka hunduko ma muri, yandi lanna heña. Ko ɗum. C'est très facile de manipuler quelqu'un qui n'a pas été à l'école. C'est très facile. Ñande ɗo miino goɗɗo goo, ñande goo miino goɗɗo goo no nodde ɗo inna wo, e fewndo ɗo fof no hiɗuma, il faut profiter Paykun Saare. Ñande goo aroya e ɗo hay 20 personnes a heɓata. Ça c'est très grave. Une affirmation comme ça sur le plan juridiction, c'est très grave. Ko ɗum ɓe nata e français, la corruption mentale. Ça ne se dit pas. Mais yandi si goɗɗo janga, janga kadi. C'est ça le problème. Sa janga, janga. Ça, c'est la corruption, c'est de la corruption mentale. Ɗum woletaake. Fewndo ɗo, ya mari chance, il faut profiter, Paykun Saare ni e ni, porto karta ni. Wo mi nana ñan wo woɓɓe no ina wo ya waɗu défilé de mode. Ka mi nata e magasin, wo ko défilé de mode. Nani haala woyi. O ronkan goɗɗo ay 1 euro yo ina ɗo yo waɗu magasin défilé de mode. Nani penale. E du coup, no woodi wonɓe ma landaade woti à quelle information pour les prisonniers politiques, voilà. Alpha Condé, il y a là, lundi passé là, non, oh, non, vendredi feƴƴuɗo ɗo, Joe Biden a donné l'ordre wo yo ɓe accuto prisonnier politique ɓe ɓe. Mais Alpha Condé, o anndaa honno o accitirta ɓe hala o hersaali. A faami ka? Ouais. Ko ɗum woni mo tampinde ni. Imo ɗaɓɓude plan, excuse plan no accitirta ɓe atta ɓe non. Mais on plan kadi heɓotaako. On plan kadi heɓotaako. Maa ɗo Alpha Condé, mi faalaaka naatugol ka dossier privé Ousmane Gawal. Ɓatti min, Ousmane Gawal annduno mo gila Lyon, à travers un ami là, qui s'appelle Alpha Kourma Fonda, Ali Fonda. Ko Lyon mi anndi Ousmane Gawal, na hannde mi anndi mo. Gila Lyon. Gila Lyon mi annduno mo, à travers un ami malinké là, mo ɓe innata Alpha Kourma, Ali Fonda. Ko ɗon mi annduno Ousmane Gawal. Mais Ousmane Gawal, titre ko mari kon dans le pays en France, ko même titre que Alpha Condé mari. Marɗo non hakkil no waawi faamude. Mais mi waawataa naatugol détail ɓuri ɗum. Mais si on tigi no mari hakkil, na o nagge, o faamay ko ngonen wolde kon. Avocat Noir waata on jaabaade ɗi question ji ɗo. Goɗɗo landiɗo o, est-ce que depuis Alpha Condé waɗi élection, o waɗi tournée Europe? Ala, hakkille Allah. Les Allah. Saka maɓɓe ko yo Avocat Noir jaabo kala ko ɓe landi. No, wono. Yandi ɓe jalla e lawoni. Wono pose ɗon question, wono haray ko miñan Stevie Wonder, wala ko lunette o watta to, ala gite. Ah, non, hakkille Allah, ça fait rire. Eh, Avocat Noir, on a vu une petite fille de 13 ans qui était tuée à côté de Télimélé. E ko honno woni ko yiiruɗaa ɗum ɗon, ɓe inni wo ko bandi wari mo? Et aujourd'hui, pour la sécurité des gens à Fouta, e ko honɗum Alpha Condé waɗi ton, Fouta ton fewndo ɗo quoi? Min ma Alpha Condé veut traumatiser les Peuls. Mi wolani on ɗum. Depuis 1958, nous sommes victimes de barbarie, assassinat. Na hannde ɗum fuɗɗi. Yo sikkude ko ɗum hannde fuɗɗi. Mi jonni on gila histoire de Alpha Yaya Diallo et Samori Touré. Mi jonni on combien de Peuls qui ont été assassinés. 4 800 et quelques 40 000 Peuls qui ont été assassinés par les régimes malinké. Yo sikkude ko hannde e guerre men on fuɗɗi. Mi posani on question gooto. Fii honɗum Conakry, kanji ɗiɗi wonɗi ton, oya no ine kan Samori, oya no ine kan Alpha Yaya Diallo? Mi posani on question. Mais andi, Guinée on waɗata recherche. Mi posi on question, yo ɓe landi hoore maɓɓe. Yo ɓe landi hoore maɓɓe. Fii honɗum ɓe waɗali ɗin inde kanji ɗiɗi e Soso, ma e Rasgo? Fii honɗum kan Samori on ka Kalum woniri, kan Alpha Yaya Diallo ka Tellen ka Fulɓe ɓen to woniri? Mi posani on question. Yo ɓe yahu ɓe furuya kaydiiji ɗin ɓe janga histoire on. Yo ɓe yahu ɓe janga. Ko fii ko ɓe warunoo Fulɓe ɓen, ko Fulɓe ɓe wari Fulɓe ɓen, ɓe wari Fulɓe ɓen, fii waɗugol paix entre nous-mêmes. Pour faire la paix, ko ɗum ɓe waɗiri on paix, fii waɗugol ɗum jooni pour le Maninka en fof en fota. A faami? Mo en fota jooni, ko ɗum on gere ɓe waɗiri ɗum, ko fii ɗum ɓe darni ɗin kanji ɗiɗi. Kan Samori e kan Alpha Yaya Diallo. Mais yimɓe ɓen janngataa nda histoire. C'est ça, c'est ça le problème. Ya, no, woɓɓe no fiddi quoi. Goɗɗo kay no landi ma ɗo, wo fii honɗum haani Alpha Condé e rebelle kilan makko on hiɓe continue ka laamu la Guinée. Bon, là, Alpha Condé, imo ɗon kono o continue, hein, parce que ko gouverner autrement o wi on. Il n'a pas dit qu'il est le président. Na gouverner autrement. Ko casser autrement innete. Casser autrement. Ah oui. Vraiment, Avocat Noir kadi, mi weltanike ma sabu ko uddutuɗaa fii ballal an ngal ko yimɓe ɓen wallitike, et je t'ai envoyé beaucoup de preuves. Et wallahi, merci. Ɗum na hay, Paykun Saare, Paykun Saare, ɗum na hay fuy. Min ni ma gila jooɗotoɗaa ɗo, ko hombo yoɓu ma ñande goo depuis 3 ans? A nanay tun, "Hey, hakkunde Allah ko Paykun Saare kon wona. Hey, hakkunde Allah ɗum no welalan." Tere ko ɗum o ñaamata. Ko ɗum o ƴettirta sooda bireedi ma sukkar Dakar. So woli hakkunde Allah, ɗum no wela men. Langabo, mi nanay woɓɓe nayna wono Liberia. Langabo, ñande o ñande men jentoto ma. Anda ya ɓuri RFI ka Facebook. Oui, c'est comme ça. Andi en waɗira ɗum ɗo fiyo goɗɗo yoɓu en, en fait. Non, kono, oui, kono, mo hulata hakke tun añete, si o histoire ɗo. Min non, mi wolanay en haute voix. Fo yo jentolan ɗo. Mi wolay en haute voix. Wujjuɗo lan brevet on wo, ko ɗum ɓe nata brevet. Ko min créé o brevet o koy. 1 euro seulement, ko min créé ka haala. Wujjuɗo o, mi portay mo plainte, hay ko sino woni. Mi woni koy. Goɗɗo fijirta ɗum. Inventé ko inventoton kon. Voilà. Inventé ko inventoton kon. O ɗo brevet ɗo, ko min jogii mo. Date on no woodi, ñande mi créé, mi publie. Date on no woodi. Ko ɗum ɓe nata brevet. Yandi ko hombo jogii brevet cellulaire qui a créé ça, c'est un noir américain. Il s'appelle Henry Samson. Il a créé ça le 6 juillet 1971. Donc, goɗɗo waawata innugol téléphone cellulaire ko kanko jogii brevet o. Min kadi o brevet non ɗo, ko min créé mo koy 2021 ɗo, ko min créé mo. 1 euro seulement, slogan de Paykun Sare. Ça, c'est intouchable. Brevet on ko hay gooto memata de. A memay tun si ko Belgique wonɗa, si ko Allemagne ka wonɗa, on, je te porte plainte. Ati ko slogan on. 1 euro seulement. Menen men landaaki birdi barda. Birdi barda men tawaaka nder to. Voilà. Memuɗo brevet an o, jooɗiiɗo o, yo miijo ko inventata kon. Yo on tigi yaw inventa kala ko inventi wo e social ni. Mais a inata ɗo social de e yeeso an. Ko min yaltini ka haala. A fijiray ka to ɗum, mi wattete ha, mi wattete ɓuri ay ni sans patron. Biro an ko Diamant Noir ɓe noddata ma, ɓe wuro ma. Diamant Noir. La andi, la andi, la andi ɓe. Wonɓe Paris ɓe, la andi ɓe, mi andindiri. Ɓe yiɗuma ha maayi. Billahi, ɓe yiɗuma ha. En yetta tout le temps fii ma, ɓe yiɗuma ha. Mais hakkunde ma Alla, blague à part, hakkunde mon Alla, kala hulooɗo Alla o, billahi. Paykun Sare woni e réseaux sociaux ɗo 3 ans et quelques. 3 ans et quelques. Imo woola ɗo fii fulɓe. O jooɗoto ɗo 2 heures de temps o woola. Ko e lundi tun o wone wolata. Goɗɗo non inna o Paykun Sare jannga. Kono ɓe no mari mone. No woodi ɗo goɗɗo no landi ɗo question très important. Ɓe maake Sori Diallo wo, est-ce que c'est vrai, Diané a plus de 200 villas en Guinée? Awa ɗo ko Avocat Noir jaaboto ɗum ɗo. Ko gonga, c'est la vérité. Ko gonga. Ko gonga. Tout. E kippe fof o soodi. O soodi kippe fof, kippe fof ko kanko jeyi. Tout kippe. Ko kanko jeyi, ko gonga, c'est la vérité. Kanko Diané? Kippe fof, kippe fof c'est pour Diané maintenant. E nder kippe fof c'est pour lui. Kippe fof o soodi. Ko gonga, c'est la vérité. Fenaande o. Kaydi jiɗi no ɗo. Mi alaa tout le temps ƴettugol. Ɓaddi kaydi jiɗi no ɗuuɗi. Ko gonga, c'est vrai et vrai. Kippe fof o soodi. Kippe fof o soodi. Cuuɗi kippe fof. Kippe ɗin fof ko kanko jeyi. Ko gonga. Awa, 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 ono mari mbuuɗi. Anda, anda, anda emo mari ɗum a mine d'or Siguiri. Imo waɗi société privée mine d'or Siguiri. Ko combien de kilos d'or yaltata toon par an? Hein? O ari on ndaa ɗum, imo jogii mine d'or e Siguiri. No ari men humpitaaki fii ɗum no. Imo jogii mine d'or Siguiri, yahe ndaare, yahe waɗo enquête. Société makko on no Siguiri. Ko e kaŋŋe tun ɓe wona e ƴettude, ɓe adda ɓe yeeya Maroc. Ko ɗum wonno, ko ɗum feytini mo. Ko ɗum feytini mo, ko goonga. Cuuɗi wonɗi kippe ɗin fof, o gayni ɗi soodugol fof. Ça, c'est la vérité. Mais ñande Alhaji Sellu Dalen ari o, menen men ƴetta e ɗum fof, men waɗa marché Madina. Awa. Ko goonga. C'est la vérité. Ok, andi ɗo kala ko Une bonne question, et c'est la réalité. Ya. E nde ñande non, mi yiɗo Bakary Keita, o waɗi ɗo yewtere ka assemblée virtuelle présidentielle Ludalen. O wi kanko, hay si tawi ɓe fop maɓɓe ɓe naɓama sûreté, ils vont combattre Alpha Condé derrière les barres. Comment tu vois? Paykun Sare, min ni o, mi wo ko pulal goy mi woli, mi nanata chinois. Ko pulal mi woli nane. Min ni Alhaji Sellu Dalen ta wola o hay gooto hande kadi. So nani ngal pulal, hara on faami. So nanaali, min le mi wata wolo. Ka ya faala yo mi wolu. Ko kisi faalaɗa yo mi wolu. La nana kadi kisi. A faala yo mi wolu. Oh, c'est bon. Awa, awa, mi weltike Avocat Noir. Sa faala kadi non jooni mi wolu kisi, mi wola kisi. Oh, oui. Mi wolu kisi nano. Oh, oui, accu ɗo kisi o. C'est bon, c'est pas grave. Non, tuñaani, tuñaani. Le hala tuñaani, le hala tuñaani. Ɗum non tuñaani, le hala. Oco tuñaani. Kasi kisi on no moƴƴi. Vraiment, ari mais yimɓe ɓe réclame ma trop. En fait, je sais que ko temps on manki. Sina ɗum, tu seras avec nous tout le temps. Du coup, siɗa mari ko yewta abonnéɓe ɓe. Jooni mi gayni golle Nigérien ɓe kon wonno, ko wonno lan yangugol kon. Jooni si ɓe faala hay men ɗano tay ka page ma ha Dakar. Problème wala. Awa, Avocat Noir, on est ensemble. Jooni, ɗo e lan yetta fof ko en wakkilo. Mais yimɓe ɓen ko duwa faamude kon. Ko fii on ɗum woni wonirɗen ala e ɓaawo Alhaji Sellu Dalen. Ko fii ko kanko tun marɗen espoir. So o laamike, après so o iwi ɗon, o accana en batte. Batte njuuri ko ñaame enen kadi. Hara en woni sécurité haa ñande aduna lalli. Lagine. Ko ɗum min woni combat o. Mi alaa waɗde ɗum fii yo Alhaji Cellou Dalein okkoran mbuuɗi ko mi waawata heɓude Europe. Jamais. Goɗɗo no, si o okkori lan non kadi mi jaɓay de, si min ni mi jaɓataa haray mi fini. Ati hay feetuɗo e nata njuuri no haadi ko kacci. Ah. E ɗi question ji mo lannata, ah, il a déjà dit pourquoi Alpha Condé est bloqué en Europe, donc on ndaari tay vidéo on, il a tout expliqué. Alpha Condé a 17 plaintes pénales à Paris. Il peut pas rentrer en France à l'heure là. 17. So ari tun ka aéroport à Paris, il sera bloqué. L'application de l'article 804 du code pénal. Menottes daa yeeso juge on. Ko ɗum ɓe nata article 804 du code pénal français. So ari ko mane, ko ɓe waɗu mo menottes ji ɗi haa devant le juge. Bon, il a 17 plaintes en France. Il peut pas venir comme ça dans la pagaille. Mo andi. Apprenti avion voyageata jooni. Non, ɗum no ɓuri. Non, ko diamant, so yaltino diamant, hono on faamaali, si Alpha Condé yaltino avant la Guinée, ko commerçant diamant e or. Ko ɗum o waɗayno ko avion yaa, o Dubai, o naɓira partout, partout. Ko ɗum, imo acci kadi kaŋŋe buy e diamant Turquie ni ka banque ton, Alpha Condé. Imo acci beaucoup de diamants Turquie à l'heure là. Jooni non hay Turque ɓe men toŋani mo Turquie. Hay problème ji ɗin kadi, o wata yaade hay Turquie kadi. Non, o yewtino on fii Kasori. Yimɓe ɓe no landaade ma o e Kasori. Il a déjà parlé de ça et on a pris beaucoup de son temps ici. Ara mi anndaa ko o wolani on fii Kasori. Ara ɓee ɗoo ko jooni ari. Min ni Kasori, min ni o imo mari plainte États-Unis. Il faut qu'il se rende aux États-Unis là. Kere juge américain kon vonte ke ko ina yaara ina arata. Ha. Ɗum min ni on, ɗum na yaadu doñorgal non. Kasori dogay haa aya Amérique. Ɗum o ɓuray hay misi lewtugol Amérique. Ɗum na tribunal incendie de Dixinn. Mi anndaa hono procureur sénégalais jo e note, kanko e nde télé nde mo ka, hay si nagge buuyi e ɓurure. O ko Sulaymana Njaay. Awa, awa, o wonay maafe yaasa, hay na Njaay. Merci beaucoup, avocat noir. Vraiment, mi weltike ko participe-ɗaa ko. Hare min yo mi accu toon, mi accu toon, min o yaadi hare min ni no yimɓe ɓen tout le temps mi aray, haray fof no monani no lan. Woɓɓe haray no moni, woɓɓe no welti. Mais gonga e woɓe ya, wo bindol tiinde e bindol karamoko na gootum. Walla memi ko hara Allah waɗi, naami. An kadi na. Ok, merci beaucoup, Koto. Min weltike. Jooni la yen yettude fof ko en wakkilo. Alaji Sellu jonnitete laamu. Mi naali de sinaa mi ɓii waliw. Yandi mi woli ɗum haa mi ronki. Sinaa mi ɓii waliw, waɗata. Mais si kon ɓii waliw net, hakkunde Allah taguɗo lam. Ngu laamu ɓe jonay ngu Sellu Dalen. Fus waɗata Sellu Dalen. Hajji Alimata e gooto waawata tuusugol ɓen. Ɓe wolay ɗum nii tun fii yimɓe ɓen yo pani ko ɓe heɓa ko ɓe suuɗa ko ɓe ɓati mbuuɗi alaa nii Lagine. Sori ɓen waɗi combien de mois nii alaa ka yoɓeede. Juge ɓe ɓen koy. 75 millions de francs guinéens, 50 millions, honto ɗi woni? Honto ɗi woni? Honto ɗi woni? Jonde ay E Kasori kadi no mari, Kasori no mari e États-Unis, mo mari 3 700 000 dollars. Imo mari 3 700 000 dollars dans une banque aux États-Unis à New York, Kasori. Imo andi, si mo andi o yahaali toon ni fii makko lanni, ɗin fof bloquete. Suudu makko ndun ko suudu Amérique on kadi, suudu ko, il a acheté la maison, ils vont bloquer aussi la maison. Américain ɓe ɓen ɓe fijirta ɗum de. Fijirta ɗum. Ya. Awa ko haaju. Min weltike. Ah, jooni min kadi mi acciti on fof, min kadi vraiment mi weltike hannde. Jooni, humpanooɓe fof avocat noir, on yilan hannde ka? On yilan ka? Mi yiima. Ah, ko ɗum. Merci beaucoup. Ko ɗum inete, ah, ko ɗum inete célibataire Facebook, on yilan hannde ka, comme célibataire Facebook. Oh. Oh, merci beaucoup. Oh, merci beaucoup. On était avec Avocat Noir ce soir, comme vous le savez. E onon fof wonɓe ndaarude, yimɓe buy landike no lan. E kadi lan addanaaɗo vocal gooto, mo ɓe faala yo mi feƴƴinan ɓe. Ay min ko jama on inne mi feƴƴinan ɓe wo, ko page an ɗo, mi waaway feƴƴingol. Janngo kadi si Allah jaɓi e waaway ardugol e piiji goo, tawooji kadi ɗin piiji ɗon, ko wonduɗi e piiji kesi, si Allahu lanɗo on jaɓi, ay ko ɓe innata kon en bon pulaar, ta ñale haw jangala, ko nge mayda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Révélation fracassante. Docteur Doumbouya, Fakoli, kañum ma e Mari Sissoko, ka page Mari, kono non difficulté no woodi moƴƴi, parce que audioji makko ɗi no woni faible. Connexion on kadi no woni difficile. Haray ko yen ŋañño ƴetten tammen on fii heɗagol, parce que min ka page makko, protocole makko on no ɗuuɗi. Si tawi no na fii importance révélation on, mi naatataano ka page makko, kono donc, jooni en débrouilla e ni ndaaren. No ɗumanori wo mi jokkay on. Connexion on, ɗumanno. No yaari wo mi jokkay on. Haray Amadou Moukhtar no salmina on ɗon. Heɗoɗen. Hakkunde Kasori Touré, Kasori Fofana e Alpha Condé. Voilà. Parce que les gens disent que Kasori a déposé une lettre et tout. Donc, on ne sait pas ce qui se passe exactement selon vous, vos informations. Parce que bon, vous voyez, non, dans les coulisses, quoi. Voilà. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que c'est vrai déjà? Et qu'est-ce qui s'est passé? Merci, Marie. Et pour la première fois encore, je vous dis, pour la énième fois, je vous dis merci. Et d'être intermédiaire entre mon peuple de Guinée et moi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, que qu'Allah le Tout-Puissant aide notre chère Guinée. Amin, amin. Parce que si vous nous voyez ici aujourd'hui, la personne, on est mieux que chez nous. Nous tous qui sommes aujourd'hui en Europe, en Amérique, en dehors de la Guinée, nous souffrons tous, quelque part. Oui. Personne ne peut se dire ici qu'elle est 100% heureuse en dehors de la Guinée. Nous sommes là malgré. Oui. Nous sommes là transporter des cartons, il y en a qui sont docteurs, il y en a qui sont professeurs, il y en a qui sont chauffeurs de taxi. Mais on est mieux que chez nous. Oui. Donc, la question, je vous dis que c'est bien vrai parce que le mercredi 31 mars, Kassory a reçu une descente musclée des bérets rouges de la présidence à la primature. Puisque les gens n'ont pas compris le fond. On regarde seulement la forme. Qui était là, il voit deux véhicules blindés de bérets rouges qui descendent à la primature et qui vont jusqu'à la salle de finance pour prendre des ordinateurs. Les bérets rouges ne lui ont pas dit bonjour, ils n'ont pas serré gardez-vous, ils ne lui ont pas considéré et ils ont pris les choses, ils sont partis. Quand on pose la question, qu'est-ce qui se passe? Ils n'ont pas répondu. Vous allez demander à votre président. Nous, nous sommes des mandataires, nous sommes venus pour exécuter notre devoir. Tous les ordinateurs ont été ramassés par ces gens-là, ils sont partis avec. Touré a demandé à son chef, Alpha Condé, Alpha le Filou. Bon, j'ai reçu la visite des bérets rouges. Qu'est-ce qui se passe? Alpha Condé a dit que tu as volé 15 millions de dollars. Tu dois venir me les vider sur la table ici. Tu dois venir me les vomir. Voilà le terme. Il a dit vomir. Ouais, tu dois venir vomir ces 15 millions. Ko ma mi traduisana on nde portore ɗo goy. Nde he e ja awa jama. Janngo kikiɗe à partir de 20 heures. Mi traduisanay on ko wowla ɗo kon, onon ɓe nanta porto ɓen. De dollars. Les 15 millions de dollars là proviennent d'où? Il y a eu un financement par la Banque islamique de développement pour les camions, pour les 56 camions qui sont rentrés à Conakry. Et le montant qui devrait accompagner Kassory était au début et au milieu des démarches, il a pris là-bas 10 millions qu'il n'a pas déclaré. Oui. Et en plus aussi, pour le financement de la reconstruction, de la rénovation de la mosquée Faisal, Kassory seul a mangé 5 millions. Avec 5, 10 sur 5 millions, ce qui fait 15 millions de dollars. Donc, pendant la crise actuelle que leur équipe de dinosaures est en train de vivre, l'affaire a été découverte par Mamakani Diallo. Mamakani a découvert que Kassory a vidé les 15 millions, et sans compter 17 millions qu'il a dévorés avec Zainab Nabaya, et sans compter les 200 milliards qu'il est actuel aussi avec Zainab Nabaya. Donc Alpha en avait marre. La ilaha illallah. Kassory et Alpha sont restés une semaine avant le mercredi 31 sans se parler, sans se considérer. Parce que Alpha ne considérait plus Kassory. Alpha a donné un mot d'Anguisoros à Kassory. Il a dit que tous les ministres qui sont ici en train de s'enrichir et qui veulent recréer leur parti. Il a dit bien recréer leur parti. Et leurs femmes sont dans les affaires, ont des sociétés. Et là, je vais tout saisir, ça ne passera plus cette fois-ci, je vais gouverner autrement. Donc, déjà, il y avait une montagne et océan entre Kassory et Alpha Condé depuis une semaine avant mercredi. C'est ainsi, quelques éléments, comme Docteur Diané, Docteur Kourouma, le casseur, et l'autre là, comment ça s'appelle, et Tibou Kamara, en présence de l'autre là, Kiridi Bangoura. Ils ont dit, bon, qu'est-ce qu'on va faire ? On va arrêter Kassory. C'est Kiridi qui a empêché. Kiridi qui a dit que quand on arrête Kassory, il y a une basse-côte, il y a une partie de la basse-côte qui a voté Alpha à cause de Kassory. Si alors cette partie-là s'ajoute sur l'UFDG, et là, on va avoir de l'amertume. On doit aller pas à pas, sinon Kassory devrait être arrêté. Et il est sur le point d'être arrêté. C'est ainsi que Kassory est privé de ses passeports, passeport diplomatique et le passeport américain. Il n'a aucun passeport dans ses mains aujourd'hui. Alpha Condé a retiré tout ça. Donc, lorsque Alpha Condé a retiré, Kassory est venu quelque temps, c'est Kiridi qui lui a dit que moi, à ta place, je démissionne parce qu'il y a trop d'humiliation. Oui. Kassory ne contrôle plus le gouvernement depuis plus d'un an. Quand Janngo e 20 heures, si Paykun Saare maayaali, si ndi liwlitaaka e hoore makko. Hey, hey, wata wooputu sakko tulta. Ka payngal labangal, janngo on annday ko fuɗata si setta telen Lagine. Ay ɗum yaaday mot par mot. Hee, janngo welay. Janngo ko hiraande mbaƴƴu, kono niɓɓiri o weliri. Hakkundan e Allah. Il appelle Bantama Sow ne prend pas, Mama Kani n'est plus sous son commandement. Donc, l'équipe gouvernementale est dirigée par Diané. Ah bon ? C'est ainsi que Kassory est venu avec sa démission parce qu'il a écouté Kiridi, mais c'est trop tard. Et il est venu déposer sa démission. Alpha Condé a dit que je n'accepte pas ta démission si tu n'as pas encore, tant que tu n'as pas vomi les 15 millions d'euros et ce qui se passe entre toi et Zainab Nabaya, et je ne licencie personne et je ne prends aucune démission. Là. C'est ainsi que Kassory a dit, bon, ok, il n'y a pas de problème. Kassory s'est retourné sur lui. Il a dit, bon, si tel est le cas, Oui. Voilà. On anndi connexion on no waɗude faille. Ko ɗum mi wonno e wolande on ka début. Je ne viens plus à la primature, je reste chez moi et j'attends votre décision. À l'heure actuelle, Kassory ne parle plus à la primature. Son équipe qui était là-bas, les soi-disant conseillers, sont aussi restés chez eux. Donc, les éléments sont restés chez eux. Actuellement, la primature ne fonctionne plus. Donc, le gouvernement est dirigé pour le moment par Alpha Condé. Docteur Diané. Ah bon ? Où se trouve le problème ? Kassory a fondé son parti dans RPG Arc-en-Ciel. Kassory a compris sa promesse, la promesse n'a pas été respectée. Puisque Alpha Condé lui a dit, Kassory, je vais changer la chose de constitution et je vais créer une nouvelle place dans la constitution qui existe, vice-président. Donc, je te prendrai comme vice-président après avoir changé la constitution, mais je vais aux États-Unis, je vais aux États-Unis avec les opérateurs économiques de la Guinée. Mais avant que je ne vienne, tu peux prendre contact avec tous les partis politiques. Non, janngo e 20 heures, et pour le changement de constitution. Kassory aussi, gourmand qu'il est, il pensait que c'est lui qui sera le vice-président en cas de vacance de pouvoir. Directement, c'est lui qui sera le président. Puisque lui, dans sa tête, il veut aussi sa part de gâteau, il veut diriger la Guinée. Mene. Attendez, hein. En annday ko feƴƴata kon. Comme no mi wiiri on non rek, connexion maɓɓe on tout le temps waɗay problème. Donc, à chaque fois, si no waɗde coupure pour ne pas que yo on heɓu problème, wonan tun ko vide, mi intervenay, on faami ɗo, en anndi Alpha Condé nelno béret rouge ka présidence, ɓe yahi, ɓe ƴetti ordinateur ji Kasori ɗin ka primature, mbuuɗi naati hakkunde maɓɓe. Information, enen on, ko goonga, na goonga, ta en huto, hay si en hoolataako. Parce que piiji ɗin, kala ko wowlaa Lagine ɗo, surtout wano ɓee ɗo, si ɓe wowli, haray ɓe anndi. Parce que ɗum ɗo, na enen fulɓe woni e wowlde ɗum goyi. Ah, ɗum ɗo na problème pullo. C'est un problème purement kamɓe. C'était à votre niveau. Aïe, ça commence encore. Voilà. Ɗum ɗo ko purement hakkunde maɓɓe on kamɓe. Donc, ko ma des fois jonnen importance information ji ɗin. Haray innaali enen ko ari wo en hoolaaki. Voilà. Donc, c'est bon. Donc, Kassory était dans ses ambitions de gouverner, de remplacer Alpha Condé, de faire la succession. Maintenant, qu'est-ce qu'ils ont fait à Kassory? Alpha Condé ne respecte jamais ses engagements, c'est un traître. Il a dit à Kassory, comme tu dois aller à la Mecque, va à la Mecque. Puisque nous, nous sommes de retour. Tu peux aller à la Mecque. Tu as déjà fait une concertation avec certains partis politiques. Donc, si le gouvernement, si la constitution sera changée, tu seras le vice, et tu seras le vice-président. Donc, Kassory était dans cette ambition, il est parti à la Mecque. Pendant que Kassory est à la Mecque, il y a Damaro, Diané, Madi, et chose, comment ça s'appelle, Namori. Et certains membres fondateurs de RPG Arc-en-Ciel sont venus voir Alpha Condé. Mais c'est pas possible que nous, nous passons plus de combien d'années en train de faire la guerre et construire ce parti et installer ce parti. Et tu vas donner ça froidement à Kassory. Non, la partie vice-président là, tu annules. Donc, c'est ce qui sera respecté, c'est le président de l'Assemblée. Donc, Damaro aussi se bat. C'est ainsi que Kassory est venu, Kassory a trouvé une déception. Il a vu que là où il s'attendait, cela n'existe plus. Donc, revenons à l'actualité. C'est bien vrai, cette histoire de démission. C'est bien vrai, cette histoire de démission. Non, parce qu'ils sont venus ramasser les bérets rouges, c'est ça, ou bien les autres militaires sont venus ramasser les bérets rouges, les machins, je sais pas quoi là. Ils sont venus tout ramasser dans son bureau, c'est ça? Maintenant, il y a un autre truc. Les âmes sont là, hein, les âmes sont là, mettez les cœurs. Il y a un autre truc. On a entendu parler d'un truc de médiation, de réconciliation. Je sais pas si c'est l'imam Ba, si c'est Diané Ba, si c'est Paul Ba, si c'est Pierre Ba. Ça, c'est quoi le truc de ce côté-là? Et la médiation s'était faite avec l'affaire religieuse, comment il s'appelle le monsieur qui est à la tête des affaires religieuses islamiques, Ko Jamal. Et plus l'imam de la grande mosquée, qui sont venus voir Alpha Condé pour dire qu'ils sont frères, pour qu'ils puissent s'entendre, Alpha Condé et Kassory. Mais Kassory, qui a demandé auprès de ses religieux de venir voir le président. Parce que Kassory sait maintenant qu'il est sur une pente glissante. Alpha Condé a dit qu'il ne reçoit pas ces éléments. Ces gens-là sont restés à la présidence 3 heures de temps. Alpha Condé ne les a pas reçus. Donc, cette vidéo est longue. C'était juste pour vous montrer un petit preuve. Comme vous le savez, toute une soirée à partir de 20 heures, on a 2 heures de temps. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures, Inch'Allah. Payku Sare, ngal payngal labangal, ndaaretengal e leyɗe fow. Haray miɗo yiɗi on, miɗo yiɗani on. Haray ko en gooto jemma e ñalorma. Je vous embrasse. Bye bye.